Anyang aki din! Girlay! Girlay! Apay manen ayan nanang, bigbigat apong manukkaw kayo di taruar. At danto manen maibagadag iti kaaruba. Asinaw, tinang parot da ito'y kay mulmulak amarungkay. Nay, apay ngay apabasulan nak. Kas makita yung dinalapos dalatan. Asino nga raw tinang dalapaws. Kat ni tatang narabyan nabarbartak nagawit idirabi Anya lakit dain. Awan lang arudan ti may tultulong na. Perdian na pa'y ti mulak amarunggay. Kakasing agong ungar. Ay, Tomas! Tomas! Ay, apa manan dayto nga agmalmalam. Mapanak man langan makikaaroba. Tomas! Bumangong ka man dit, ha? Tomas! Kalaban! Nanay! Apay adumanog ka man tayo! Nanay! Kumugtar pa'y isalbag alak na kayan. Kalaban! Nakakita man. Ay aguray ka man, tamapanak mga la iti pangrain ko kan pa na. Kalaban! Dayto'y katirigat na. No ka na yun amabartak dayto ataw. Dayto'y atidog akayaw. Pangrain ko kan pa na. Hay, Tomas! Na, kasta unay ulit na lumasukit ikili-kili. Ay, na! Ay, timanda pa na. Na, ingkarkaro na kidin tinagala. Saan amareng pastulan? Kaya nakiidi ang makudkudkudan tidapan na akarangrang yan. Sigurado ang makariingkan itiin nakalaan. Imposible asan kapay lang ang makariing dito'y nagkilnogan kinaw. Nagtudaw. Anya na gito'y ulo titoy-toyo diti ulok. Nakariingkan laka. Bah! Ay, apa yung sinabuangan na kiti nagkilnugan? Kahit di kagayang makariing, itay pa'y ariringan ka. Ay, apa yung aringan na ngamay? Wan, tadi nalapos mo jay imulak amarunggay ijay ruwar. Agbulbulungan din nalapos mo kidain. Ay, awan dinaldalapos ka. Asino nga'y kumatimang dalapos no san asika? Malagip ko dandani may padugmamak mo idirabay. At nakasagudan ti saka. Gapo iti kinabartek mau. Di mon amaw ti mapaspasamak iti lubong mau. Amaw no apay anagmulak iti marunggay Sida na. Amumot gayam. Tasi kaalaklakayan nga awan manaknakam na. Di ka pa'y makamulamot iti oray may salaang amarunggay. Taday talagin inom ti amom nga ramitan. Dituyak man pa'y balayong nga agistambay. Oh, apay? Ay, agap apa man ang dananang kang tatang. Kanayon dan samit nga agapa. Ni tatang man ngamin. Kanayon mo't ngamin ang mabartak. Kat amumot ni inang ko. Nakangiw-ngiwat. Kas lamang mangag ko ti panagsinsin nung batdado. Ay na, nakababay na talaga. Mangmangag dagiti kaaruba. Mangag ni Gerald mo. Ha? Ay wanan niya. Adda ka dita boarding house na? Kat adda madamdama pa'y ti klase na. Alas 10. Padaanak man kiddi. Kitaak man noon niya ti kawas na itaama pan ag-eskwela. Ay kat na kayo uniform Danda ni alas 10. Rumwaran ni Gerald dita boarding house na. Talaga a-crush mo ni Gerald, Ha? Ne, apay ngay. Nimot na naing ka Jerry Moore ije boarding house ni Gerald. Uy, di mo tantanawan. Taapay. Di mo amo ayaan na pigsa ti an-anong day ta abakot. Amok anapigsa. Angam an-anong anak nga ta. Uray tan-awak laeng. Wun kayat mo ti agkalimduusan. Agkalingatan ka, agsakit ti tiyan mo. Kat irikap mo nga rodan aday tatawa yo. Tapno saan na ta makita. Ay sus, narigat ti maan-anungan. Iso ano masabat mo ni nanaing ka.
Kastoy ti kanayon mo nga ibaga di tabagim. Puweraan anong kunam. Imulak mananday to'y natumba marungkay. Sayang mag, sapay at daramot nan. Aha. Agmulmula ka gaya, may timarunggay. Ay, sus, ni bakit Inga? Ay, puweraan anong. Ay, wan manang Inga. Imbagla pagalaan iti sidang. Hay, ado timarunggay, iji balay may. Umay kayo lat mga lano kayat yaw. Ay, wantaw manang Inga. Ay, sus, di pala pumanaw. Ay, medyo agulaw ako na. Sige, labsan ka pa'y dito'y ha. Ay, wan manang. Ay, sus, puweraan anong. Puweraan anong. Agawid akong tay nakagluto. Agungot manan ni inang ko, no jak makaluto iti pangaldawan may. Di mon mauray ni Gerald arumwar dita boarding house da. Amangan no awan mat ti klase da ita. Sige nga rod, ngamne. Agsubli ka inton malima, tagistoryata manan. Wana? Mangalakan to man iti kornik, ta isukata. Wan sige, inakon. Alwada ma, amangan numasabat mo ni na ingaan na laing amangan anong. Di nakman butbut ngan. Ala, inakon. Mayat ko matial daw ko ita no nakitak ni Gerald. Kayat mo makita ni Gerald. Ha? Nanaingga? Rumwaran ni Gerald dita boarding house da. Agkita kayaon. Kasanam anaamon ti pampanunutak nanaingga. Hello, Miss Beautiful. Siyak ka di ti dakdakamatom Miss Beautiful. Alangan, ni Nanaing ka. Kumusta ka ngay? Sige, agtungtong kayaon. Nakapimpintas ka magayam. Itala nakita nga dagahan na pintas iti da ito'y alugar. Ken karubak pa'y. Kasta? Thank you Inan-anungan nga ta ni Nanaingga ni Gerald? Mabalin to may agpasya radya balay, ho? Wala, mabalin na ta. Thank you, Nanaingga. Yawan manan di tatang mo. Pimanaw manan anapan nakinaw. Rabin to manan into nagaway. Naragsak ka. Agdayday yung kapay. Apay, nagkapwam. Ijay balay ijay gayam ko, nanang. Itakala ang agaway. Kat, umayak agluto Nangagmaw, jay kunak. Umaynak ka no pasyaran ni Gerald dito'y balay. Sino Gerald? Jay nga'y border dita bangir balay. Jay natayag anagwapaw. Wala nang, jay kasla artista. Kayat nakaday chay. Kano nakangingisit ka. Kulot pa'y day tabuog mo. Sagpaminsan mula sa gaysayan. Umaynak ka no nga rod pasyaran, nanang. Anya nga'y tinaknakan day ja Gerald. Tao may nakapasyaran. Inan-anungan saan ni Nanaingga? Jak tupay kayat amasabat day tabakit Inga. Tanapig sa tiyan anong na. Kasano nga ta? No ni tatang tiyan anungan na. Agbalbaliw nga ta ni tatang. Sa aking pag-iisa masabat ko mo ti may sabakat. Ay, ni Inga. Ay, bakbagatan. Nagpigsat yan anong na dahil sa bakbagatan. Mayat day takantam Ay, no kayat mo di ituloy ko pa. Imbes ko maamapan ka ijay bangkag. Dahil talag barbartag, tiar aramidam. Ay agungatan Nanay nga bakbagatan na napigsat yan nung na.
Ay, puwiran nang. Sa Ay, sakit kayo iti ulo dagiti asawa yaw. Da kayo amang Marta. Nasaya at si Mangpetkan. Nabartot ka man. Maditi marikring na. Bakit? Wen ata nabartot ka. Na. Apay nga'y tagkalkalingatan kamot iti kastaunay. Mawala agidak man. Ay sos! Ay, gerlay! Umay ka man ditaw! Gerlay! Agmake apak, umay nakpasyaran ni Gerald. Mataya ko na bakit. Nasakit ti tiyan ko kung maulaw ako. Aglamin ka? Mataya ka rin. Gerlay, umay ka na! Mga nakay tinapos ko nga ulangs! Matayon ni Tatang Mau! Anya amatay! Kita manay, agsakitan ni Tatang Mau. Sige, ulsam, darasam. Amang ano inan-anungan ni Nana Inga. Ingka nga ron mga iti bulong ti marunggay. Ay, pangalaak nga ikot kay mulmula yung mat marunggay di taruar. Awan pa'y tibulong na. Ay kating kagbiro ka. Ala, wan inak mo nagbirok di takaro ba? Ay, lakaay, si bibiyag ka kadipay. Lakaay. Ay, mawala. Nasabat mo ka day ni Manang Inga di tadalan. Kinanta akpay ay. Ay, saus. Iso inan-anungan na kan. Nagkuna nga main akan taam. Jak mo pakagaw at itibulong ti marunggay. Nagngato man. Gawa to ko para gid ka, Miss Beautiful. Ay, anda ni Prince Charming ko. Ado ka diti ka sa pulam abulong ti marunggay? Wan, ado. Igaw atan ka ang sungbatan nakton Ha? Sungbatan ka adagos? Mabalin nga agpakiputak pa imat pasig. Maulawak bakit. Ay, una yan. Nagbayagan ay di bulong ti marunggay. Napanan na ngayon di nangala iti marunggay. Ada kami, nanang. Ato iti bulong ti marunggay nanang. Nanang. Ay, agmanugang kayon kinitatang. Mataya ko na. Agasan da ko na. Ay, gayam. Sigay, iyawat mo kanyak dagita bulong ti marunggay. O, atoy. Sigay, tay sapli-saplit ko iti bagbagi ni Tatang mo amang Marta. Anay, anay mat. Anay ko. Nagsakit mo. Saan mo unay mo ta? Tap mo maagasan jay an-anong mau. Anay ko pati rupa ka, anay. Tap no maagasan ka. Ipaturay ta maragrag amin abulong di tabagbagay. Tap no maagasan ka. Anay ko. Ay. Gerlay. Apay, nanang. Itay kapay nga agtantanaw di tatawa. Asino ay at itantanawam? Awan. Ni Gerald? Kat, kitkitaan nakmat ngamin, di kita akmat. Ay saus, ingka kawalisan dagiti naragrag abunong ti marunggay ijay nagidaan ni Tatang Mau. Ha? Naimbaganan ni Tatang? Nakaturog pa'y. Si Putam, tainton makareeng. Mapanmanon makinom kadagiti pada ng artag. Kat, malapdak nga road. Ndala, ingkawalisan tamapanak gumatang iti sidaan tayo di tatalipapa. Tumakder ka ditaan, awanan ni Gerald. Told you so, oh I told you so. Nagado at talaga tinaragrag abulong dagiti marunggay. Agasamot nga men, day insapli-saplit ni nanang kinitatangay. Ay, nakariin ni tatang ko amang Marta. Mapan ka manan uminom, tatang? Ayan, Jenwang ko. Nuwang mo, kat no inlibas mo nga inlako iti.
Day naglakwan yaw, ininom niyo matlaang. Kasta unay arurod ni nanang ide, dandani pa'y mahay blood. Ay, di pa napas ko. Apay, adda mapan niyo tabasan. Ikalan, tagtabasang hindi bangkag. Agtabas kayo, di bangkag. Ay, nasken na makamula tayo, daila ko tayo anatang. Ay, aguray kayo man tatang. Rik na, mano nabara kayo pa'y. Awan mati guri-guri yaw. Ha? Umakala ko itinatang. Di may patariman tayo na iti balay tayo. But yatap na. Gerlay, nakaring ka din ni Tatang Mau. Wano na panmanan na ginaw. Bakit? Ah, Ay, intag mula di bangkag no, malinisak ti ruot na. ay, Gerlay. Agan ano ni Tatang Mau? Na. Day tamat nga ruti sa lugsudak ito'y bagit nanang. Ano agan ano ni tatang? Na, ay lakay, sa dinungay ti papanam. Nakiti bangkag. Ay, sumurot kayaw. Naan ano nga nanang? Iso ang nagbalew. Wan, sumurot kami kin ni Gerlay. Ang aguray ka, tamapan ko pa'y nayunan jay mulak amarunggay. Nagadumot ang timulang nanang. Wan tapno inton maan-anungan manan ni Tatang Mau. Adda pagsaplit taken kwa na. Anya lakit din nanang. Mayat gayam ti maan-anungan. Tagbalbalew. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din! Anya laki din! Awanan ti bagas tayo, lakay. Awanan ti maisa ang inton bigat. Kasta ka di bakit? Nay, sapay saan pa yan naala ti swildok. Di pa'y mo inted ni tatapon siya. Adda kwarta. Adday na. 1.5 date na. Igatang mo iti half kaban abagas inton bigat. Wen. Igatan ko itong bigat. Igatang mo nga igatang Saan mo manen nga igatang iti kumkumpurme dayta inted ko a kwarta. Panunutam nga awanan ti maisaang. Anya kalaki, di na bakit? Igatan ko. Di ka madanagan. Ay, unay ka. Ne, nagsapa ka mo't anagrieng lakay. Pinusigod na masapsapa ka, Greg. Unay ka na ya. Tila madmadlaw mo. Manyangay ti amok. Amangan no adamanen plan-planuam apapanan. Wano plan-planuin nyo kin ni Lopez agayim mo. Awan. Ay, dayta ka man ako nakon. Di mo kunaan amapan kay manen makibulang ijay laod. Dita ka man langan. Panawan kan. Mapanak iti tirsina ni Bakit Supeng. Gumatangak iti bagas nga bagbagam iti rabi ay. Naimbagman tayo na alam na ito manok mo, paray. Wala. Mabalin aya. Saan? Naimbagman, ta saan nakita ni Bakit mo? Saan ka nakita? Gaputa nagnaki dyan likod. Naging inayada ka na paninji kulungan ti manok ko. Isuan alak da ito eh. Kay ilaban tayo di bulangan. Apaw? Nagmayak mo tin ito manok, paray. Nagmayat ti takder na. Ay, masigurado ka mga apak dito, paray. Ay na, sapay lang ko mga rood, pare. Mapit lang man, paray. Ang mga nuwad da kwartam nita. Awan kaming kwarta kita kay. Ha? Ay, awan mo dati kwarta. Ngimada ka kaiso na awan 5 ko dito eh. Igatan ko kuma iti bagas mi kahit. Mapantapay lang iti bulangan. Siguradong agdoble da ito eh. Ay, alang arot, paray. Mapantang araw tayo. Tapno mailapan ta dahi manok mo. Nagmalas itangal daw, pare. Naabak mo tinti manok ko. Ay, uwin nga ron, paray. Sana balay. Bumawitan to, indun sumarano. Sa bagay mit gidi ah. Uwin nga yan. Manong nga tinabati iti kwarta. Nga igatang mo kumay iti bagas yaw. Ay napaw, dahil nga ron ti parikot ko, pare. 1.5 tinted ni bagat ko. Ay sus, tal-tal lugasot tinabatay. Anya? Ay sigurado ang makaungot manin ni bagat no kastoy. Ay mamukla ko maamabak ti manok ko. Saan na ko man na panin di bulangan. Ay salbagkit di ti kastoy. Sana balay, paray. Kasi tin ako nakita eh.
bumawi tantaw, inton sumaruno ala ba? Ay, Iso nga inton sumarunaw, pilyam ti manok mo mapantay bulang. Tayo man masigurado mamangyawi di tirinibaw. naimbag arabi iyo, nanasuping. Kastamot kan ka, Juan. Anya gatangam. Gumatang ako may iti 5 kilo sa bagas. Ha? Itaman pa'y akinilo ti gatangam. Uwan nga ron, nana. Igam mo pa'y day takawitan a manok mo. Siguro, napan ka man na nakibulang anya. Agi kilo kay kidin iti bagas. Nagadukit sa uyon. Rabiing. Saan pa yan nakaisang ni bakit ko iti pangrabyan may. Nasayaan ta nagawid kayong tatang. Itay pa'y ngagungungit ni nanang. Kasta ka di anak ko. Sa dino dayan na. At day kusina. Kasta unay apungtot na kada kayo. Nasaya at tanapanunot mo pa'y kinagawin. Bakit? Ayan ti kagudwat sa ko abagas ng pagatang ko kanya. Ato iti 5 kilo sa ginatang ko. Dahito palaan. Anya, Pasensya ka na. salbag kakit din! Anay ko. Awan lang aruden maisaang, inununang payla ang tinapan nakibulang. Nakibulang may bagbagamay. Di nakpagbalinan amaag. Amok anapan ka nakibulang. Awan di may sa amanok mo, ijay kulungan. Ha? Makapahay blood ka si Kahwan. Agluto ngam saan ka amang mga na, makaammo ka iti kanam. Anya? 5 kilo lang abagas ti ginatang ni Manong Juan idirabii, Manang Mila? Wan nga rod, imbes akagudwat ka bandi ipagatang ko, ngam nagbalin a 5 kilo. Anya? Makapapungtot at talaga day di amanong mo bakla. Ay, nagmayat apatayaban ti banga-banga na. Ay, kaya di mo pala pinatayab, Manang. Tapnog na kam ti awanan bain. Imbes nga igatang iti bagas, napanakit din imbulang. Day tangarod ti bisyo na apulos adi na maikat. Bisyo na aginggat matay. Ay, payman. Mangibabayin day takabsat ko Ikak man iti pagnakman na. Ha? Makapapungtot. Ang lalaki din aya. Dito'y pa'y igit ti kalsada. Ti pangungtam kanya kading ko. Apay! Adaya pilpilyan ti pungtot! Anytime, anywhere! Anya? Una ang manapanunutan ti pakan mo iti pamilyam. Sakbay aday ta panakibulbulang mo. Imbis nga igatang mo iti hapkaban abagas. Impustamon. Talula kilo ti ginatang mo. Sakbay kiti nakabsat mo ti mababain ka ni Manang Mila. Ay, una yun ti kastoy. Mabalin ka din nga ijay tun. Balay nga agsarita ta. Nakababain. Ada makangkangag ka data. Ay, awan bibiyang ko! Ure pa'y mangagdaging gana iti Mars. No di mo pa'y labal baliwan day tanga ramid mo. Heh! Siyak ti makalaban mo. Ala, mangan kan manok ko Mangan ka amangan. Tapno na pigsa ka makilaban. Inton pa naglalaban. Kabulong ti mangan, wine. Apaw! Na. Nagganasan? Mayat! Ay. Mayat! Kwa, bakit? Naimbag pay day tamanok mo. Tamangan di tadakulap mo. Ngam jay putot mo. Di mo pa'y maigawan nga uray makitkitam amang manganin ijay kalob ti kaldero. Anya kalaki dinaya, bakit? Tila man ang ibagbagam abigbigat. Pudno matibagbagak sana ya. Naimbag pay dagita manok mo. Kabayatan ti panangan dagita dakulap mo. Ap-aprusam. Ngam siyak nga asawam. Di mo pa yun maprusan. Anya? Ana, itultuloy mo day tangar aramidam. Ha? Siyak tulaang ti mapunuan Maklaat ka iti aramidam. Anya? Oh, anya day ta binagkat mo asang-asa ko. Kwa, mais da ito, bakit? Mais day ta? Mayata. Mais ganyam. Anya nga day ta nakasupot. Vitamins, nagiti manok ko.
Kasla agmutag da ngamin. So, gimata nga iti vitamins da. Nagmayat man lakay. No gumatang ka iti kanen dagiti manok mo, may sasako. Ngam, no bagas ti gatangam, 3 kilo, 5 kilo, kan no maminsan, 1/4 kilo. Sanga-saang laang. Kan may sa, naimbag pa'y dagiti manok mo, ta maigatangam iti vitamins da. Ngam jay putik mo, pulos, manipod pa'y ide, aging gaita, awan pa'y napuutak nga ingatangam ti anak ta. Kasangsangput ko pa'y lang. Dahi tamanan, ngiwat mo ti pasungat mo. Hindi laki din ay. Mas daawak man iti dayjay nga asawa, Mila. Ha? No may gumatang iti maes, kinaban. Abasto ka no dagijay manok na. Ngam no bagas akanan nyo per kilaw. Wan nga rod nana. Iso ama pampanunot ko pa yan, ano maminsan, partsyak sa amin ng dagiti manok na, tapno sardengan nan tikas di abisyo na. Ha? Naimbag pa'y nga rod dagiti manok na, ta kompleto ti vitamins da. Ngam no si daan jay anak na, pulos, di nanto pa'y maigatangan. Ikam ti pagnakman na, Mila. Saan anasaya at dayjay nga aramidin na? Talaga anana, ikakto. Nay, apay nga dito paray. Kasla, kakapsot ka may. Wala nga rod pare. Kasla guri-gurak. Ay sos, nariga rin dito paray. Naabak lang rodon di manok ka. Kasto ipela ti marikrik-nak. Sana bali tadamon ni bakit mo ang mga iwan king ka paray. Uwin mo't gidya. Patyan nga igatangan na kiti hagas ka. Diyan lapat yan. Ha? Amok, ti ugali ni bakit mo kasto yung andasaan anasaya tarikrik na ag. Imbis nga si kasunak. Ay, agmalmalam mapagsasawan na. Anya? Oh, apay akas ta tilangam. Apay, aggurigur ka, lakay. Ay, malamlamin akong nagtitigar-gar sa lonsudong pa lang. Ay, katay ta, ati maganab mo. Uray agtudtudo, wenno agar arbis, wenno agbagbagyo, rumwar kalata amapan makibulang. Ala, ingka agpa-apros kadagijay manok mo. Bareng iso, ti makaagas ken ka. Ay, hanya ka matay na. Kasto lang nga rodon ti marikrik na. Pagsasawan na ko lang. Kat, anyang arot tinamnamaam, asikaswan ka? Ha? Ultimum, salbag ka. No nasaranta ka, dagijay latan manok mo tap aprusam. Ngam no kastang aggurigur ka, umabay-abay kakit din kanya. Ha? Amo sayo? Oh, si kamot gayang bakla. Kasla papaya mat day ta imot mo. Juan Manang, itad ko kumakada kayo. Ado nga minti bunga di papaya mi. Kasta ka di. Ay, adamot na ata. Ada na luon. Naimbagla ka ng dagiti ka anak ka. Ayun, paborito daday ta. Ay, ni Manong ngay. Hay, aday jay silen. Nakaturog. Aggurigur ngamin. Kasta unay abara ti bagina. Anya? Kasano mga min, uray nagpigsa ti tudo, rumwarlat ta amapan makibulang. Oh, anya nga ita. Ay, maganab na. Gungguna na Ay, ada na panunot ko Nung atamang partiyang iti may sa manok na. Apag iso nga da papaya nga inyag ko Tinulang manok ko naman. Ay! Ay, katuan Saan abale, tagkabsat kayo mat. Uray makapungtot kan ka. Ayos lang. Anyat ko naman Mila. Dahiti aka na ti ilablaban na manok. Wen, kanayon mat aday ta ti irwar na. Para makita. Ay. Parche ka talaga ti paborito na manok. Kalpasan na maluto. Pagigo pagpaiti sabaw ni Manong. Sigurado ang maganasan ni Manong mo iti kastang aramidem. Maganasan na No di na mo nga ito yung manok nan. Hay, Marwam.
Iso nga iso ti ayan ti atensyon na. Dagitoy manok na. Awan pa'y oras na kadagiti ka nakak. Iso nga parchak dagiti manok na. Nay, ita mampay. May kaduti balay ading ka. Wala! Imayag, tanaglutok iti tinola. Antoy, umigop ka iti napudot asabaw, manong. Nananam. Ah, Mga no, iso ito ti agas mo. ay, agyaman na ka ading ka. Apag iso. Ay, di nak magamin asikaso ni manang mo. Ay, Gapo, nagnanam nga paiso Wala, nananam. Inlutok iti kayo dayta. Saan nga iti si Lane? Iso anay dumdumati nanam na. Nagmayat dal ito'y apapaya alaok na. Madlaw ka puro sa ading ka. Mamit lang. Ayun, nangalami ti manok. Nananam dayta a manok, manong, di ba? Dayta man, di manok akanayon mo nga aprusan. Anya! Iso dayta di kanayon mo apainuman iti vitamins. Ken kanayon nga ibulang mo. Hoy, agar aramid kasi ka bakla. Hay, padasam ti agungat. Ibusak amin di manok mo kunak tumet. Awan mo't basol di manok ko. Agam apay nga isumot ti pinartiyaw. Unay kay mutain. Apay, agpungtot ka? Imasak lang ti sabaw na. Manok ko gayam ti pinartem. Ala, agungat ka. Kas iti nakunak itay. Ibusak di manok mo. Husto lang, tapagnak, ma'am. Sana bale, tasikati imuna nga imigop iti sabaw. Anya? Denggem ti baga, saan adakas ti panagay aya mo kadagita a manok. Ken saan adakas ti panakibulang mo. Ngam, among kumati limitasyon mo. Saan nga amin nga oras? Ket ipaay mo kadagiti manok mo? Ha? Gapo kadagita salbag a manok. Awan pa yung oras mo iti pamilya. Nang runa iti kaanak ka. Ay, no di ka pa agbalbaliw. Ibusak amin a manok mo. Ano pa iti papaya iti balay nga isagpaw ko. Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan, dito'y drama tayaw, Anya Laki Din! Anya Laki Din! Sige lang! Aginom tayo. Siyak di makamoy darabi. Kunak kata kayo, ano ti kwarta ni Kibe, kakadwa. Gasusweldok! No kwarta, sana problema. At naman yan dyan, nalaingag po ka, bakit? Balot! Hindi na natasing na dyan. Naglako iti balot, amin na lang. Ayabam, ayabam. Nanatasing! Hoy, nana! Gumatang kayo ka di iti balot. Wine, umasinag ka rito sa matang kami. Huwag ka pa siya, gawatan ka ba? Yan daw la buena mano ka. Iruar mo amin na tala akong tagatangak. Amen. Apay, hindi mo nangagayat yung baga ni engineer. Amin alakom, kunana, gulpin na. Ay, nagsayatan no kasta. Ay, saan akong ama pa nagisursor di abagatan. Kanan mi pa amin, so mi bayadan. Iso nga kuray ka. Agtugaw ka dita igit. Manang, rabiin, awan pa'y mo ni nanang. Ay, wan nga rod. Madanagan akon. Saan man amarabrab yan akastol? Masapsapa nga agaw awid dayjay. Uray no saan ang makalako iti balot alako na. Punak tumit ngamin asaanin nga aglako iti banot. Ipilit naman. Ikakmot iti kwarta na. Ang mapanlatamot aglako. Ni, isun sa daytan. Ison sa nga agpaiso. Ang apay nga itawan mat jay basket na. Nanang, apay nga niya ita kayo lang nga si Mangpad. Ayan di basket yo. Ay, nagadumagayam tinagluloko dito'y lugar tayo. Awan mo ti amok analuloko dito lugar tayo. Ni, inan-ano da kayo, nanang? Ayan di naglakwan nyo. Dahito'y la duagasaw tinaglakwak. Duagasod? Kano na puno di basket yu itilako yu itay abalot.
Day tala ang tinaglakwan nyo. Iso nga raw, ako nak nga ado, tinaloko dito'y lugar tayaw. Takalpasan akin nanda jay lako kabalot. Dayto'y ladwag asaw timbayad da. Anya? Asino dagi jay nanang? Lukwon dati bakit nga agsapsapol? Pati jay basket kaw, indala da. Ay, naglalastog dagitan. Iso anarabyanak ta pinagururay dak. Idi na ibos dakin nan. Sadak binayadan. Anya? Asino dagi jay? Nagagkumot a Kevin tinagan di kaduada. Engineer ka na. Engineer pa'y? Kasta ti aramid na iti bakit akas ka na kayo? Saan ang mabalinday ta nga inaramid dakan ka? Talaga saan ang mabalin? Ay na, baybay anyaw. Lalaki dagijay. Anya nga'y tigaway yu ka dagijay kat nagtatayag da. Ay, di dala mabayin alokwan dati bakit? Tuntunag day ta nga Engineer Kevin nanang. Bayam, siyak ti mang tunton. Sungbatan dati naramid dakin ni nanang. Sa bagay, uray babae ka, nga maskulado ka mo't. Ado alalaki ti mabutengken ka. Ay, dumano gak no makaungutak. Sige, straightem idamanang. Nang runa day di nga engineer. Manong, madama ka magngaglinlinis. Wan ma'am, talunis ita. Nasken nga agdinisak iti aglawlaw ti eskwilaan. Amok nga ado dagiti gagayem yo itirwar. Ay, ato ma'am. Ado ti ka magiyak nita. Apay ma'am, Adda ka di am mo yung agnagan iti Engineer Kevin? Engineer Kevin. Ay, awan ma'am. Sigurado kayo? Bayantahan na magag dagiti gagayem kin kakabagyak. Apaya berbero ko nyo da dya tao ma'am. Adda basol na kininanang ko. Wanted dayjay a tao. Ay, delikado nga raw. Nanang, apay aya atangad-tangadin nyo dagitalako da basket dito'y palingke. Gumatangak nga road. Jay kadakkelan. Damagak no sagmamanaw. Apay, an-anwan nyo ti basket. Ay kat agla ko akmanon iti balot. Ay nananang, linuko da kayo lang arudan. Agla ko kayo pay laang. Naminsan laang mat anapasamak dayjay. Kan adda talaga dagiti naluluko at tao. Nanang, ikanda kayo laangan iti kwartayo. Mano ayati kayat yun? Kabailak pa'y tagtrabahaw. Kayat ko pa'y taglako-lakaw. Di yu ay amaw at ipanaglak-lakok iti balot ti pinangbiag ko kada kaya. Ha? Wan, ang mumi dayta. Saan ka ngagbalin a nurse? Kan saan mo't ngagbalin a maestra ni Manang Maw? No saanak a naglaklakaw iti balaw. Isungarod asumardeng kayon nga aglako. Tanakalpas kami mo't na, nanang. Mabalinda kayon nga ikan iti kwartayo. Ay agtal na ka man si Kasila. Nagmayat to pa'y taglako anak ka. Makitak dagiti ko kumaray. Kan padpadaanan dak akalayon dagiti sukay. Ay nananang, talaga saan kayo amanawa? Damagam man kiday jay aglaklakaw. No sagmamano day to'y kadakkelan abas kay tagatangag. Pare. Uy, sigamod ka anda ta, pare Kevin. Lugan mo day ta? Abay, di ka mamati ka balak ti gumatang iti kasto alugan, ha? Saan mo takas na, apo engineer? Ayaban ba kiti paparkada? Agsyat tayo manan. Yes, sigo na pag-iinuman tayo? Wala. No kayat yo, ije adu ti chicks. Oh, Nagpipintas da pa ko na mga engineer. aduda ka nga aglamas. Kayat ko silibraran. Taadda kanya ko, hindi nabayagan nga arapap ko alugan. Kasta ka day. Ay, gwapo talaga da ito yung lugan mo, pare. Ay, apo engineer. I shall return, ha? Mapanaklag time out. What? Sige, engineer. Apay nga awan manan ni nanang. Ay,
napanmanin naglako iti balut manang. Manan? Laplapdak nga rod ngam inong tanak mo't. Ay, nagtangkan at talaga ti ulo na. Piyesta ka nung amin ita, iso asigurado nga ado ti malakwan na. Kat, kasano nulukwan damanan? Day tamot ti bagbagakan kwa na, ngam nagpilit matlat na. Sapay jak mabiro kan day ta ibagbagada nga Engineer Kevin. Wen nga rod, ngam siya, biro kak no asino day jay nga Engineer Kevin. Lumalpas tayo nga, ginom. Mapantayo ijay piyestan. Ituloy tayo tiya, ginom. Nangagyaw ka kadwa. Barugaya ma. Abay, dan GF mo, engineer. Agbirbiro ka. Ada ka di may rekomendayo? Balaw! Hindi. Balaw! Engineer, ada mo lang dyan, bakit ngaglakla ko iti balot? Balaw! Ay ba nyo? Gulpian tayo manantil na ako na. Nana! Umay ka, gumatang kami. Bayadan nyo nga rod mo't itinasayat. Abay, kurang tim bayad medical man. Talaga akurang kung saan nyo nga insublay jabaskit ka. Ayun gayam. Saan miya na isubling? Ay, naibulang kung saan hindi nagamit ah. Nana, error mo amin ang lagi lako mabalot. Bayadan mi. Kanya kita, tanag yun. Amam, dito'y bus may nana. Engineer dito eh. Ado ti kwarta na. Makitam dito nakaparada alugan dito igid. Lugan na data. Lugan ko. Kabalak tigin matang iti kasta kang inat lugan. Dayta din balot mo ti jak bayadan. Manula dayta nga. May sa basket. Kasano nga nabarda kami na. Nakadumog ang iti kakadwa. Nasken abayadan nyo amay, yakin na nyo abalot, alakaw. Itakak mo doon na bate ako. Sanak nga agaway, no saan nyo abayadan amin, dagiti kinanya. Bedak. Danag mo na bakbagatan. Para engineer, ada ka di problema. Ito yung arot bakit? Di na kaya na gawin. Sana mabayadan dyan. Lako na kanwa balot. Nana, ada pagbayad ni engineer. Kita nga rin tipita ka kano dapat kwarta. Ada, mawalan kaya mo titi kwarta, engineer. Kita man, mga dapat. Sila mami ti cellphone mo. Nasipngot gaminan kay. Ada ita. Nasilawa kon. Purun samot resibo iti nabati di tapitakam apo engineer. Ay sus, awanan ti kwarta ka. Ni. Awanay. Nakusa talagan pare. Kasano dito, nana? Anya ti naganan dito. Bakit pare? Nana Taseng, pare. Nakan na. Nakasulangan, nana Tasing. Utangan mi ti inan niya balot wit. Bayadan ng bigat wit. Ay, nagluloko kayo, kinanyaw saan nyo abayadan. Utang nga road, nana. Ay, sana mabalay. Anya ko mati, mabalin mo nga ramidan no di ka magbayad. Ipapulis na rin. Aba, di mama mo nga ti kagayam ko pulis. Nagado. Ala, Nana Taseng. Magsublikan doon, indon bigat. Iti kas mo lang oras. Nagbayad ni Engineer Kevin. Ha? Ipulong kayo kadagiti ang nakaw. Ne. Anya ka na? Ipulong na takano ka dagiti anak na pare. Kuno, puro babae dagiti anak na dahil tabay. Jak kabutang dagiti anak na. Pulis tubay ka, jak kabutang. Dagitan tugitin anak na. Ay, pa nakiti dito ya. Ne. Nagawid din pare. Ay, kasi mo tabakit. Pare, makatutulog ako. Agawid ako na. Kapalam iti maniho ya pare. Kani, nabardakan. Simple, easy. Engineer, jaketa mo di ag-drive. Ay, sa bagay magkili ah. Ag-sublingan ta dyan, bakit? Kadwa na dagiti anak na. Kabawasan na dyan, bakit pare? Nalipatan ng tinapasamak. Anya? Linuko da ka manen? Wun nga raw da nakaw. Nakarkaro itan, ta saan da binayadan jay lakaw.
Pati ka barbaro abaskit ka, inalada. Makadandano ka kung kastoy lang. Di ading mo asila ngay. Napano nag-duty di ospital Sa nabalay, dosaan ni Apo Diyos dagita naluloko at tao. Sa pula ka talaga dayjay Kevin. Nagkita kami. Ipakat ko kankwa na ti kinalaing ko adumanog. Nagkakarira tayo. Nakita man na sinong tinalay niya. Tren. Kumamat kayo! Naglukon ka. Uburtikan lang ito. Apay naumor na ito ang tora. Ayaw guray ka na. Kamasabat ko. Abas! Apay ngimawag ni ading mo asila. Ay ayaban na kay ospital. Ada ka no pasyente da na aksidente nga agnagan iti Engineer Kevin. Ang mga nuiso dayjay, yan ang loko kanya. Mapanta nga tana nang. Inta kitaan. Ikakman ti pagnakman na dayjay a tao. Sige nanang, bigbigan nyo ang naimbag. No iso da ito'y jay engineer nga ibagbagayo. Na, limlim tagmat tibibig kan mata na. Wag, iso da itaji ng loko kanyak nga engineer, anak ka. Ala, aglesi kayo dita. Ni, anya ti aramida manang. Ibalis ko ti inaramid na kininanang. Sino kaya? Apay nakalayat kanyak ti danog mo. Mabigbig mo, daytoy abakat. Jaglakla ko iti balot. Isuday ta. Kaasi lang arudan nga aglaklako iti balot. Bakit pay? Angam anya ti inaramid yo. Kalpasan akin na nyo, saan nyo abinayadan? Anya ti makunam? Manang, nanang, rumor kayo pa'y dito'y silad na. Tao may madamdama dagiti doktor. Ibalis mi ti inaramid mo kininanang mi. Agsubli kami. Da kayo ti anak na. Wan, siyak ni Sheila. Narsak iti da ito'y nang itarayandakan ka nga ospital. Kat nimat manang ko, teacher, kan nalaing adumanog dayjay. Nagpintas ka mo ton, miss. Nurse. Nuamukla ko mga danak na akaskan ka. Diyak pulos inaramid ti kasjay. Agpaimbag ka kiti, taidarumda ka iti inaramid mo kininanang mi. Daramdak? Dosandak? Aklo na kabasol ko ng pangasim. Tapalumusan nak nga agayat kan ka. Kastoy gayam tirik na ti agayat. Kalpasan alinuklokom ni nanang mi? Umay ka dito'y balay mi? Kwa. Oh my ka no. Saan asikati ka sarsaritak? Daytoy lastog nga engineer. Umayak agaram sila. Sheila, apay kayat mo daytoy alastog nga awan modo na nga engineer? Ni manangin aya. Anya laki din na ti puso na agayat. Nanang, nakasagana nga aglako iti balot! Tapno pa nagnagak tinapudnong ayat ko kani sila nga anak yo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Nagsaya at yung pinawitan na nila kay mo iti sapatos ko kay importay. Nagmaya gayam no, ada iji abroad ti manugang mawa. Original data tatang. Iso asaan mo amabalin nga ipagnapag na iji taltalon. Ay, talaga saan? Usarak day tayo numapanak iji ilay no alak ti pensyon kaw. Kano da meeting may iti organisasyon miya mandalam. Oy, Babylin, apay asaan ka ngagtagtagari dita igid? Mapapampanunutin mo iji boyfriend maw.
Ada ka no boyfriend man. O, adto'y matimpaw it ni Manong mukan ka. Bang-banglo. Usarama, Thank you, Manang. apay, pudno nga da boyfriend mon. Dayta nga ron ti kayat kung nga ibaga kada kayo ita. Bagbagay ko ti sapatos ka. Tatang, denggam ni Babylin. Kasla seryoso di ibagana. Agasawa kamin kiniboyet. Agasawa kaya kung jak pa'y nakikita ti boyfriend mo. Ay, nakita mo na ya. Saan pa'y? Awan mo't inyam ammo na aboyen. No talaga kaya ayo tiyag kasar. Iyam amumpay. Talaga mo't akas na ti mapasamak. Iyam ammum kada kami. Oh, ituloy mong tatang. Kalpasan na mayam amaw. Isunton, ti panagsasarita tayo, iti panagkasaryaw. Dayta no aprobaran mi day alalaki. Masapul pa'y nga aprobaran nyo. No kayat nak nga ikalaysa, yamam mo ka. No ngay sanda ka kaya. Uray man no saan da ka akayat, kat kayat kamat. Ibagam college graduate ah. Ammo dadaytan. Ibagam manalawat idagadagi tinaganak ko. Idi pa'y nga ammo dadaytan. Sige nga ron, mapantan iji pala yun. Ay, agasam day ka. Naglawagayam ti dagadagi ti parents mo. Ay, talaga analawa, tata. Ay, ay ayatam dyan nakaw. Ay, permi ah. Iso nga ron ti first love ko, tata. Kaya mo nga'y kasar. Uwin, tata. Ay, Talaga akayat ko apakasaran. kastaya. Ni tatang, nagado ti damdamagan na. Nakarkaro ka pa imot ng investigador. Oh, at ti merienda, pansit ken Diyos. Babylin, umay ka man ije kusina. Wan manang. Dayta ka di alalaki ti kayat mo apakikalaysan. Ha? Unak man no anak ti man nalon. Nagpudaw man. Saan nga agtaltalon ni Boyet? Dagiti lang naganak kan kakabsat na ti agtaltalon. Naglamuyot pa'y ti dakulap na. Amo na ka di tagtrabaho. Iso nga min ti buridak manang. Kat anya ti trabaho na. Kasla kamutlaan ni tatang. Nagado ti saludsud na. Napatag dagita abanag. Nangruna kadagituyen a panawan. Narigat ti panagbiag. Narigat no makiasawa ka iti sado. O nagawi din ni anya itayin tinagan na. Ni Boyet. Apay ngay adi namot kinisayan di inlutok kapansit. Awan ka no tiramraman na nga raw. Nakapilpili. Kasta ti klase a lalaki ti pakiasawaan, Babylin. Di mo ba ngamin din na ukan ore basit a karne? Awang nga ro ti karne. Pangalaak ngay iti karne. Siya akong ti manginom da ito'y Diyos at di na ininom. Tapno saan ka manin nga agreklamo manang. Day tapay ti may sa akumentok iti day di a tao. Apay adi na ininom day ta Diyos at inimpla. Mas daawa. Maya magtitimpla na para kanya. Kurang ka no, ti asukar na. Day ti pakiasawaan, Babylin. Ay sus, at dapay panawon mo ngagpanunod. Uyet! Ada kami dito likodam ka ni mami, ma? Kaya't nakakasarita, tay bagbagam, kayat mo ti mga asawa. Katwan mo eh. Nagsarita kami kan ni Babylin. Sumango ka kanya, sana computer ti sangsangwan. Maabakak nga ro, daddy. Bakit? Ipakita man day tay mo apagsaplit. Isaplit mo. Unay kayo matay. Tratundak mo takas lobing. 30 akon, mami. 30 mo. Hanggang kasla ka ubing agay ay ayam iti computer. Itay pa'y bigat asipsiputan ka, Joshua. Kalpasan ti panagkapim. Nagdiretso ka adagos iti sangwanan ti computer. Alas 11, hanggang agay ay ayam ka pa ilan. Anya kay kumateramidag, daddy. Nagado dita, no kayat mo. Ikagaplay iti trabahom. Anya ti serbi a college graduate ka. Ita ibaga mamangasawa ka nga awan trabaho. Ado dita pag-applyan. Kan naglawad yung daga tayo. Makatalon ka? Makabangkag ka? Basta kaya't kundi mga asawa, mami. Agasawa kami kan ni Babylin.
Suminata iti pagyanan. Tapno saan tala ang anak dependar kadagiti naganak ta. Isungar da dito'y daan abalay mi ti pagnaidan ta. Awan ti makibiyang kadata dito eh. Diyak kayat dumawdawat tala ang ititulong kadagiti naganak ko. Taamok, akabaulan na kami mo't abyagan. Apay ngamin dumawat kay titulong kadakwada. Madi ah. Isu nga rod, nga agbiro ka iti trabahom. Wen, talaga dahi tataramidak. Naskan amaadaan kan iti trabaho. Sakbayak nga ganak. Ado dita pagserkan. Saan ka madanagan? Bayam niya ding mo bibili tapno masursuro na tiyag pamilya. Naganak ka nung arudan, iso amapan ko bisitaan. Dami nga tan trabaho nila kay na. Day tapay, ti kayat ko amaamuan. Nay, anya serbi na nga college graduate. No, may trabaho na. Ada siguro trabaho nan Ay, no sana makabirok iti trabaho na. Dalawa mo ti dagada. Mulaan na. Saan da mabisinan, tatang? Kangaruday, padamagan naktaw. No, anya ti kasasada. Wait! Manang, imbag man tabi misita ka dito balay. Ay nag-cute mo tanday ta anak mo. Imbag ta karuprupam. Ang, apay ngay asumanangit. Mabisin, manang. Kat itimplaam ay tigatas na, wano pa suswam. Awan tigatas na manang. Awan igatang mi. Apay nga awan, kunak man no adda trabaho nila kay mo. Atay, Jenny. Dita sila, siripot man. Di mo ipadlaw, manang. Agungat no maisturbo. Yes! Naglaing ako. Naabak kong nagiti kalaban ko. Naabak kayo amin! Computer mo't nila kay mo. Yes! Kastanan nga agmalmalam, manang. Awan trabaho na. Naabak kayo. Ibabaon ko. Amapan mang sapol iti trabaho na. Uwan mat awan. Angam saan mat amap-mapan. Ay, kasanon nga iti panagbiagyo. Awir mo't ani, baby. Ta isaganak dagiti ilakok a barbecue. Ikabil mo lain ka di kami di taindayon na. Anya ti aramidam. Masapul nga awitan tapno saan nga agsangit. Makabanlog nga awitan. O sika nga ro ti aglako. Tasyak ti agawir. Mapanak layan dagiti babarkada ko na. Nakon. Boyet! Agsubli ka! Tulungan nak ditoy! Aglaklako ka iti barbecue? Anak ka ba iti ubeng? Wan, mami. Ayan na nga ni Boyet. Ay, napanagay ayam iti computer, mami. Ija ayan lagi iti barkada na. Unay mat dayta nga aramid nan. Ay, ang sangit manan. Ama nga no napunno ti diaper na. Lampin ti usaran mi, mami. Lampin? Apay, alampin. Awan mat igatang mo iti diaper, mami. Taging ka ita. Awan pa'y trabaho ni Boyet. Kat no may ijay balay, kanayon na nga ibaga nga ada trabaho na. Ala, mang tedak iti kwarta nga igatang mo iti diaper. Gatas na, ada ka de, kaibibus na laang mami. Jay babasit laang amin tikat gatangak, tawan kwartami. Unay mo't daytahan na panagbiag yun. Makangag kanyak dayjay abuyet. Tehunan, awan trabaho ni Boyet aging gaita. Ni Baby Len, timang bibiyag kan kwa na. Kanya serbi na nakalpas iti kolehiyo no saat nagtrabaho. Sikati mapan ijay. Kasaritam, tanusyak, sigurado, makangag kanyak. Talaga kasarita. Kat no di na pa'y maiturad nga awiran, jay anak da. Lakay, basahan day tayo. Anya dayta. Basahan mo na. Ipabasan pa lang mo. Nag-text jay kasinsin ko ija Manila.
Kasapulan da ka no ti welder. Inrekomenda ka. Iso amapan kan. Anya, nagadayo mo dita Manilan. Ikan ka iti pamasahim amapan. Adayo ko na kita. Kasano kayo nga agina no mapanak ang trabaho dyan Kasapulam ti agtrabaho. Tawan kwarta tayo. Adayo nga road. Dinak mo lang matulungan dito balay. Ultimo agaw awir, siyak amin. Pati pagbiyagan tayo, siyak amin. Ituloy ko man langin tagay ayam dito cellphone ko. Saan mo kaya ti mapanagtrabaho iti Manila? Si Kanti mapano kayat mo. Dati kayat ko nga, playan nito Asidig pa Kating kaagaplayan takasapulan tayo ti kwarta. Uy, mapanak to. Nagsangitin niya anak mo. Mabisin ngamin. Awanan gatas na. Makamuka mo tin Puro la amin ang problema ti bagbagam kanya. Makaumakan bibilin. Gumatang kamot na itilakok a barbecue manang. Awan pa'y buhay na manok. Kasano nga daw may gumatang di talakom, kat madlaw mo't asan anaimas, nagbabasit pa'y. Ipapaibos ko nga rod manang, tapno adamanan igatang ko iti kanan me. Kat nilakay mo nga'y. Naku na amapan agbirok iti trabaho na. Nga maging ga ita, awan pa'y asim mangpet. Italaang agbirok iti trabaho na. Wan ata pinilit ko. Ay na, kas lakimpet at imul day ta asawam, ta nakadependar laang kan ka. Ay, hindi nakto pa'y matulungan nga aginaw. Sak amin. Gapo iti timul akimpet kan ka, nakakutkutong kan. Mala, gumatang kamutin manang. Sige, supot mo amin nun, tabayata. Imbag lang nga ipakan ko kadagiti asok ijay balay. Nasaya tagluto kan. Kat, ada trabaho mon. Trabaho sa asawa mo. Kat iso mati ko na mga aramidom ijay ili. Iso anasapa ka anapan. Hindi ka do ka nga mo. Trabaho nga. Adula amin na ita. Anya nga ro dinapan mo inaramid ijay. Panak nagbuya ti basketball. Anya? Dahi talaang tinapan mo inaramid ijay? Adhak dito'y balay nga agaw awir. Nagsaganak pa iti ilutok a barbecue. Napan ka laang nagboya iti basketball? Nagluto ka gidin ta mabisina ka on. Ay, ang sangsangit manong ni baby. Sumanangin mo dahil tang ubing. Ingkamot bagkatanan Mabisina. Pakananak pa Rumbang lang pag serbian nak. Ta asawa ka nga raw. Nakalok-lok mo ganti asawa. Wan atatang, taawan mo't nga ron trabaho na. Dahil na computer ti aramidin na. Ay, pudno, ti ko na ni manang mo kasla table akimpet. Madi na kaya ti agtrabaho tatang. Uwan ata, da ka amang biyag kan kwa na. Ay, di na pa'y amo tulungan. Kay pakpakita mo't akaba alam amin. Wan ang marigrigatan akon. Kita man tilangak. Wan, makita ka bakitan kan ni manang mau. Agbababawi ang anak asawa iti timal. Ah. Ay isti sadot nga awan am muna. Ay, pagawid ka igibalaydan. Pagawid ka mo igibalayan. Ikaten tayo day ta atimal akimpet kan ka. Pinapanaw na kiti ni Bibili ni Jibalay may. Saan kami namas daaw no apay? Sadot ka nga min. Di mo pa mo atulungan ni bakat mo. Daddy, mami. Di ka man naging sasangit ni tanim. Sikat aking baso. Awan ti sadot iti pamilya tayo. Si Kalaang! Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Awanan ti may saang mi manang, agbisin kamin at talagang. Nay, bungal kamot tanading ko. San aday tati bagbagak manang, ti makan mi ti rason no apay nga imayak dito'y balayo. Ay, wanan niya. Nadlaw ko laang mat, abungal kan.
Pabuludan nakman pay lang iti bagasyon. Kanayon ka lang nga umay bumulbuludan. Timot la suksukatan. Sukatakto. Nalugi mo ngamin nila kay ko. Nalaylay amin amula may gaputa saan na nagtudtudong. Kat, pag sa pulo ma, iti sabali at trabaho na. Siyak, tagbirok manang. Anya ko mati maserkam at trabaho. Kat dimpay nalpas ti grade 6. Amom ti agbasa. Amok matbasit Gabrod kan. Anya mo ni manang. Kaya't mau, amaya dayo ak iti pamilya. Isungarod nga agabrod ka, tapno matulungam ti pamilyam. Panunutak pa'y. Sa nga saluplaon, ti may pabulod ko kan ka. Nayunang mutan Anya nga iti kanan may no ipabulod ko amin. Jak kayat ti agsardeng nga giskwela. Nagkunang agsardeng ka nga eskwela. Dananang kantata. Awan ka no ti kwartami. Jak mat kayat ti agsardeng Ad-ada kanyak Awan ti sumardeng ka data. Mga ramid tayo ti wagas. Tapno makaadal ta. Win Apay ngay apagsardengan data. Talaylay amin ang dagiti mulak ka na itong bakit. Apay, nagladingit ka. Mabiyagta ka de. Saan matgid niya? Bigat aldaw malem nga umay ka dito'y bangkag mo. Buy-buyaam dagiti mulang. Masaya nga anak nga ron, ado ti regat ko. Amo ka. Nakautang akpay. Kasano nga ang mabayadan dagi jay? Ay, sapay adda interes na. Dakil pa ya. Iso asurutan ta di baga ni manang mo. Anya day jay? Agabrutak ka no. Panawan na kami nga ama. Nasken nga dag sakripisyo. Tapno agbyag tayo. No panawan na kami. Kasano kami nga Ay, susagtal na ka man. Pagsangit ka kidi. Nagkapoy mo ti pakinakam mo. Agtal na ka kunak na. Agabruda. Tapno agbyag tayo. Among, adda nang ko pagtungtungtungan dananang kantatang. Pigsam nga baga. Agabrod ka no ni nanang. O di na siyat. Igatangan lang iti sapatos kong original. Oray sakmat Og pagatangak iti cellphone ko anangina. Rina! JB! Ha? Apay nanang? Asino ka na kayo ti aginaw? Ha? Ni JB Agibaon ka manan. Sikat ti aginaw. Nirina ka di. Isos, agpin na to dun kayo manon. Kasanon, no makabruda. Agpin na to dun kayo nga aginaw. Bakit? Siya ako dagin na. Bayaan mo nagitan nakta. Basa day ti libro da. Ay, sapay nagado da ito iinawan. Tawan mo tinaginaw itay agsapan. Napatagor nag-eskwela. Napantaman di bangkag. Sinarungkaran tamad nagiti mula na laylay. Kasano ngayon no makaabruda. Si kanto akanayonan at aginaw. Aglaba kas kada aglinis dito'y balay. Ituloy ko ti agbangkag Pawitan nak to iti pagpunak. Rumbang laang lakay. Jakto kayat agaputa daak ijay abroad. Agtugtugaw kayon tulatan nga agururay iti ipawit ko. Ay, sana mapasamak dada ba kahit? Mala, makaamukan nga aginaw. Takadwaan nak ni manang ko nga agpapasport. Kan aglabakan tumatan, ha? Irwarmon aji pasahe ta, agbayad kan dita driver. Asidagdan iti pagpapasportan. Awan kwartak manang. Awan kwartam apulos? Si kapay na ang tiag pamasahin. No awan kwartam, di anya nga iti pagbayad mo iti pagpapasport mo. Ibayadan nak pa'y laang Anya? Isumot lagayam nga inawis nak. Syakmot gayam ti agbayad para kan ka. Tabayadan kanto. Ay, awan manon di naglakwan mo iti apit ni Amais no kastoy laang.
Kung bigatin ti flight ni nanang yo. Oh, JB, inyati makunan, tamapanan ni abroad ni nanang yo. Naladingi tak atatang. Uray siyak man kita aman tatang Adan luwak. Luwa nga, awan tupay, agdram-drama ka manan. Ura siya kat maladingi tanak, iti papanaw ni nanang yo. Agam para iti pagsayatan tayo daytoy. Agpagatangak to iti cellphone ko. Agpagatangak mo't iti branded a sapatos ko Ay, hagtal na kayo man nga kapsat. Kasla maragsakan kayo pa, pumanaw ni nanang nyo. Mayat gid tagipaw iti kwarta tayo. Ayan yon. Ay, ni nanang nyo, birbiro ko na tayo. Ay, ada kami dito salas, bakit? Asino tagin now? Na, Saan asyak? Di na kita nakastarina Naginawak idi namin sangal daw. Good, siyak mo't tinaginaw iti kanman. Asino tagin now kada kayo kuna? ala, siyakon. Apay ngay, asikamot lang ang akanayon tagin now lakay. Agrib-review nga raw, dagito ubing. Kasanon no adda akto ni di abroad. Si kantulatan ti kanayon ng agin now. Saan mo ta? Agsinublat, dagito anak ta. Rumbeng laang asuruang idang ang trabaho dito'y balay. Saan asika amin? Di ka matanagan. Ala, isimpa mo dagiti alami di abroad da gamit mo. Aywan gayam, ayan di garapon. Ni, an mo mo ti garapon? Mangitugutak iti bugoong ken aramang. Na? Imbagla asid si daek ijay. Agre-review kayo nga agkabsat? Ha? Ay, agrib-review na nang. Kitain nyo basbasa tinutbook ko ni Notebook nga agpaiso, ngam cellphone mo't daytay mo. Ha? Natiliwan. Kundi review kan tumut. Oray si kamot Rina. Day tamo lat ta cellphone mo, timing-ming-mingam. Wow, agris-research sak nanang. Research nga, kat no da kachat mo. Agtan na ka man. Alay, agkadil ka pa'y. Malata agbiyahe akon. Itulod da ka nanang. Saanan? Isupay di pagplite yo. Siyakla ang timapan iti airport. Nanang, mamista ka nito. Hoy, kundi arakop kamat. Agsingsingput kayo. Tulungan nyo ni tatang yo, ha? Tultulungan ni mat nanang. Talaga mo't anasingput kami nanang. Uray di yu ibaga. Talaga anasingput kami. Nay apay, anya di aramidam dito'y turog. Sapay nakatugaw ka dito'y tuktok ti dakkel abato. Padanak nga rod alumabas ti aeroplano, nagluganan ni bakit ko, manang. Apay, lumabas aya dito'y. Numayaw awan nga Uray, mapayapayak lang. Ay na, saan ama pasamak dayta? Bareng nga rod. Kat anya nga iti plano nga aramidan ita, taawanan ni bakit mo. Uray Aguray ite, Agura iti pawit. dayta laang ti aramidam. Aguray iti pauit a kwarta. Kat, uy, pagpunak nga rod, ngagbangkag manang. Nyamat Ah, Day tati kayat ko asawad. Tatang, anya day tarot lutuin niya si Daen. Apay, di mo makita. Inggisa sa yote. Awan lawak na karne. Pangalantay nga iti karne kat awan mo't pulos kwarta tayo. Paano nga gipawit ni nanang? Diyan mo, nalipatan na tayo sa amat tayo. Doon na bulan na iji abroad, ngam di pa'y nagpawpawit. Ang dram-drama ka manan. Tatang, napukaw yung cellphone ko. Kasano na pukaw? Natin nagsama dito yung bag ko. Nasaya at atap no, saan at tumanik sir aramidam. Ibagam to kaninanang mo na pukaw ti cellphone mo, tapaw itan na ka. Ibagak tumot anaper iti sapatos ko. Tap nagpawit met iti sapatos. Ala, nakaluto ako na. Mga tayo, anusan tayo tinggi sa asayote, nawan lauk na karne. Agam sakbay amangan tayo. Damagag pa'y kada kayo. Asino ti aginaw? Ha? Mamimiskan bakit? Agawid ka kuman. Pudno dagita anwam, wala kun kunam laang. Ay, pudnaw!
Apay ayang agsangit ka, agi pa itakon iti kwartayo. Ay, agyaman ang ama kahit. Ay, makaisam akong tagpawit kan. Jay ipawit ko, pagpuunam ijay bangkag mo, ha? Ah, ay, un ba kahit? Jay daduma, pagbayad iti tuition dari na kan JP. Gano adda mabati, igatang yu iti usarin nyo di tabalay. Ay, un ba kahit? Ay na, thank you ah. Gastusan nyo iti nasaya at jay ipawit ko. Ta saan analakati agbirok iti kwarta dito'y abroad. Un ba kahit? Yay! Addan igatang ko iti cellphone ko. Saan nga igatang iti cellphone day ta? Apay, di mo naawatan timbaga ni tatang pagbayad mo iti tuition mo? Amo ka? Apay, anya ti pang ipagpagarupam kanyak saan ang makaawat? 1,000, 2,000, 3,000. Pagbayad mo matlang iti tuition mo day ta. Hindi ka man sumanaw. 2,000, 3,000, 4,000. Ado man ti kwarta mo siya. College sak nga ro din. Kat high school ka pa ilang. Apay nga min na pagkumparam. Napanan ni tatang. Apay, abiro kong kanya. Awan samot ang nagmalmalam dito'y balay. Isong ado, tinaorno nga iinawan ni Jilababo. Asino ngayon tagin now? Ada pa panan mi kadagiti barkada. Kadwa indak amapan gumatang iti cellphone ko. Sikan atagin no. Inak gumatang iti sapatos ko. Ala ka. Sapatos matgayam ti pangigatangam day time pawit ni nanang. Ni tatang tun tagin now. Asino di malalaki nito? Asino di malalaki? Ha? Oy! Dua talang wait na malalaki dito pare. No kasto yan na parte kakit kasla kayat ko ti dumanog ka. Ne. Apa nga pare? Panagling nakitsak ni Superman. Panagrik ng mayat katsak ni Batman pare. Aglaban taman ta. Kita hindi no asino tinapigbig sa. Ay, nabigbig sa nga pare. Batman ko naman. Tistingin taman. Ha. Napulat mo ta ni Batman. Imawagak, taibagak nga aday jay police station nila kay mo. Anya, police station? Anya nga itararamidan na ijay. Dinanog na magayam jay kumpari na apada na anabartak. Di indarom da, Ay, unay matan. Kunak man no agbang bangkag. awan ti agbangbangkag. Karuutanan ajay bangkag yo. Pulos, adi na linin-linisan. Kat no nagipawitak iti pagpuunan na. Inyi nang namat. Iso nga ita, indarom da. Anya lakit din dagita nga imbatik a pamilyak. Napanak mat ita, ije balayo. Abmom no anya tinasang putak. Anya nga'y manang. Jay lababo yo, anapunno iti mainnawan. Makut-kuton dagiti pinggan. Bot-bot dagiti kaldero yo, asaan inawan. Ay, awan lat tagayam tinagin innaw. Asino ngay ita, ti aginnaw kadagi jay. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Kaalalak di pulbos idi napalabas alawas. Umay nakman lakwanan iti pagpapintas. Kat, tapno dada pumintas kamit ala amunday to ilusyon. Tapno saan ka nga agkurkursing. Ay na, isukat na kanila kay mo agkurkursing ka. Saan pa'y laang maripilang? Bay amon na agkursingak. Apa yan, Maray? Adda pa natang ko, mare. Mangrugrugi. Ay na, adda agas nga awit ko para iti mangrugrugi apa nateng.
Oh, dayto oh. Kumpleto ka talaga, mare. Mayat dayto nga iapros mo dita karabukob mo no kasta maturog kan. Pag suob mo mare, ay na nagmayat. Agimbag adagos aday tapanateng mo. O sige man nga, Rod. Padasag man daytoy. Ay na, mayat dayta ko nagtumot. Manungay daytoy. 700 laang. Ay nagnginan. Awan latawarnan. Ay natawaran pa'y laang mat. Kita man mati pinagnak nga may dito nga titaltalon abalayo. Nayunang pa'y kitni Ayunan niya. Awan ti pagnayon ko. Iso nga ikan kalaangan itinatang asidaan nyo. Ay may mayat manin amare. Thank you very much. Ay na, nagdagsanan dayto awit ko anatang. Nagdadakkel mo't ngamin akarabasa ti inted day di ako marek. Kusme lakay! Kusme! Umay nakman tulungan! Kusme! Ay, bakit? Atakan? Awit ang manday to awit ko anatang. Jak mabangkat. Ne, nangalamit iti ta. Inte jay kumarik alinakwak ijay nga titaltalon. Swertek italakay. Tana ipaibos ko amin alakok apagpapintas ken apros. Ay, kit nasaya at abakit. Ayan ngay dagiti anak na. Adada ni Unag. Ni Jenny, aglot-loto matlaangan. Ay na naglaing kan, imbes asikati agluto, ni pa'y tatang mo anabambanog anag konstruksyon. Ne, aping agkusilap ka. Day talag cellphone ker aramidom dita. Ala, ing agluto. Bay amon, ta siya akong tagluto. Bay am nga agreview ni Jenny. Anya nga grab-review. Kano ang cellphone ter aramidon na. Agrib-review ak nanang. Anya lakit din aya. Kita agman data. Oh, dayta oh. Review data. Research. Nakaung-ungot kayo. Kita man ni Jenny lakay. Adda ijeruar anak katugaw nga adda katintinawag na iti cellphone. Kita mayat ti kakatawan na. Ay, kit bay am ah. Ang mga no gagayim naman. Sino agayam na? Lalaki wano babae? Babae siguro. No kasta na akanayon dayta. Makiasawa di na oras. Bakit? Apay atay tangamin di pampanunutam. Kat kastamit itadagiti agtutubo akapadpada na. Maki-textmate da. Inton kuan makiasawa dan. Saan mat siguro nga aramidin ni Jenny dayta bakit? Taam mo na matirigat taamang papaadal kadakwada. Bilang, ayan maun. Ni, nagsapa ka mataan, tatang. Diyan na sapa, kano alas 7. Ay, mapantan taatid dog ti pilay ya ospital apagpa-check upak. Kasano nga ay tatang, katjak pa'y matnal-nal pas dagiti trabaho dito'y balay. Ay, kitalaga akasta, tasikati na. Trabaho amin Nabanbanog akong nga agbalbalin ananang. Kaya't kumat-kumati agin ana. Palasang ko, awan ina na ti panagbalin nga ina. Nakarkaro ti sitwasyon ko ide, tanasapa ak anabalaw. Siya tinangisaksaka di ti panagbiagyaw nga kakabsat. Hay, jak pa yun masagay sa itibuok ko. Gapo iti kinaado arigat ko dito'y balay. Oh, Jenny, Sabado ita Nagsapa kayo mang ririing. Kat aglaba ka Aglinis ka dito'y balay, tamapanak agisursor iti lakok. Ada pa banak. Sabado, adda papanam. Agaramid kami iti project iti balay ti classmate ko. Naglawaan ti Lunes aging gat Biyernes a panagaramid yu iti project. Panaglalaba ken panaglilinis kumamutten ati Sabado.
tigurigor kan saksakit. Gumatang kayaon. Mari pilang. Maray. Aray, si ka magayam. Uwan maray. Makadandanon ka pa'y gayam dito lugar mi nga may aglakaw. Uwan pare, dito'y gayam ti ayan nyo. Uwan maray. Makar kami dito yain. Makatawagan na. Ay na, nagdakkel da ito'y balayo Kit umunag ka maray. Tapno makitan pa iyo nag. Saanan pare, taaglako akpay. Kit ni, aldawan, awan pa'y nalakwak. Umunag ka, takitahag man nun. Yan na kita katangag ngay laklakaw. Mapapros. Yan na kita ngay. Sige pare. Ay na, nagmayatan da ito in-serve mo at saka kanyak, pare. Imported nga min day ta tsa maray. Impawit man ni kumari mi bro. At dan igi abroad ni kumare minda. Nabayagan na Isumit lagayam nagdakkel da ito balayo Inananusan na mo ta maray. Kat padamot lang da dyan. Aglako-lako iday. Agabroda mo ko, pare. Ngamjak mo't ngamin mapanawan dagiti anak ko. Anos laeng kan sakripisyo maray. Ay mong gayam. Ipakita man kanya dagiti lakom. Ta mangkita man iti katangag. Ayun, pare. Mabiit na ang ipakita. Mabalin ko nga yaban dagiti karobak. Ta gumatang damay. Ayun na, pare. Mabalin. Kakabagyak amin dagiti kakarobak dito ay maray. Iso ano ibagak gumatang da. Gumatang da. Ay na, naibos manandagiti lakok lakay. Ginulpid akong parim amagnaw. Ay kasta aya. Ay wen gayam, nabayag kami na sana nagkitkita kahit. Imakardagayam. Ay na, nagdakkel di balay da. Tanagabrod di asawa na. Ay, bilangin taman tinaglakwak lakay. Ay, mabiit laang bakit. Kuha ngamin, awan pa'y ni Jenny. Anya? Anyang awan pa'y? Saan pa'y asimang pa'y? Anya? Kani nasip ngatan. Napanan na ngay? Nasip ngatin at agalas 8 ni tirabi eh. Ay, katbirukan da. Ay, ala, mabit lang. Agtugaw ka pa'y. Ning, saan ka kadingag nervyos? Tumakder ka dita. Tabirukan ta ni Jenny. No ba 24 oras? Asaan pa anagawid di anak mo, Mari? I-report yun iti pulis. Napanan nila kay ko nag-report, Mare. Napan kayo kumaiti balay dagiti babarkada na Napan kami, Mare. Saan kami tupay anak na turong nga gasawa? Taday tala nagberberok tinararamid mi. Awan lat makaam mo? No sa dino tinapanan na? Nagkuyog na ka no boyfriend na. Anya? Mano ayat itawon na di balasang mo? 17 na pa'y lang, Mare. Ay, minor de edad pa'y laang. Parparitak ama ki boyfriend. Takayat ko nga rudmat ama kaadal. Tada kami kinitatang na. Saan kami anak kaadal? Ngamita. Nakitaray sa amat tandi anak ko. Saan pa'y kumamot? Tanagubing pa'y. Agswer-swerte akiti pa naglako-lako. Takanayon may bustila ko. Ngumapay nga tagmalmalas aksamot dito anak ko. Sapay la kuma. Tama ka amiris kat agawid mo't laang di balasang mo. Mare, umayak man gumatang itilakom apag-apros. Diyay kas lagi natang ko ide. Ayun, Mare. Ado at ilako kakasyay. No kayat mo, kita dagiti nagsangpot abaro alako. Sige man nga rod, Mare. Dayto iti baro alakok, Mare. Pagikat iti pekas. Mayat dayto, Mare, para kan kakapik-pekas. Saan kan samot na makasao, Mare? Tagsang-sangit ka mo to. Malagip ko nga minjanak ko. Saan ka pa'y nga ron nga ag-sales stock? Ako, Mare.
Umay naktulatan lakwan ije balay no mayatun tirik nam. Mabalin ka latamot alakwan, uray no kastuyak, maray. Ngam saan met ngarod ang maawis tirik nak agumatang, no kastang agsang sangit ka. Nakitarayan ni Jenny, tatang. Aniya? Nay, di pa'y naggraduar na kitarayan. Kunak ano malpas na ti panagadal na. Saan mat gayam ta sa bali tararamidan na. Ay na, dimla binagbagaanan. Anya ka ta saanan. Makita na mo't tirigat mi anaganag na. Kahit sa dinungay kanutayan da ita. Ijay asiguro lugar di boyfriend na. Sa dino ay atin lugar da, tamapan tayo birukan. Ijay Manila, tatang. Ah, Naglaway di Manila. Sa dino kumangay ti pangbirukan tayo kadakwada ijay. ay, kasi kamay tanakaw. Ay, kastoy gayam tagbalin nga ina, tatang. Nagrigat. Ay, puno na ita, narigat at talaga. Kaskarina ay agamin, tagbalin nga ina. Sana pa'y asumra kita bakit. Tama ditirik nak. Aginanakap ay laang, tasyak ti mapan aglakong. Napan ka man ang naglako iti kalman. Aginanakamat Pag ginanaan na, kat pa nagbabayad iti tuition dagiti anak ta. Yakmat ngamin ka ba alam ti mapan nagtrabaho ita. Uray pilitak. Nakapsuta ka talaga. Ay nalakay, apay ngamin apilitom day tabagim, no saan mo akabaulan. Maya tumat siguro ninton bigat bakit. Alang arod, aganad ka bakit. Ama pa nagisursurmanan kadagiti tagilako. Agyaman nak apare, tagim matang kamanin itilako. Walang yaman na mare. Ngam, mapanmulakwan lagi ti kakabagyak. Taimbagak nga umay ka man naglakaw. Un pare, Ibagam to kundi kumpare. Na umay kon to pasyaran man, balayaw, mare. un apare, umay ka. Napayag kahit saan kami ang nagkikita. Aginom kami tuman. Mabalain, mare. Ay katun apare, mabalin laptan. Lakay, sanak ka di payapan panawan. Tanisan pa nakalpas iti panagadal dagiti anak ta. Di nakman sangit-sangitan bakit. Tagang angasak pailan. Wanangam agnangabit kan samot tang. Anyang agnangabit nga ibagpakam. Naoperaan naglahang si bibiyagag pay. Nangagkumit ka, dyan pagati doktor. Ama sa apol laang, ngagpapigsaa. Imbaga na asaan ka kanun ang makapagtrabaho itinadagsan. Dahita ti parikot ita bakit. Kapilitan asya kun ati ang trabaho para iti pamilya tayo lakay. Ay, una yun pare. No kaano akpay nga may bimisita nga dawit ko nga arak. Isupay mo ti pa nagsakit mo. Naopera anak pare. Kay, kasano nga dito arak nga awit ko pare. Di saan ta nga inumunay. Agsublikan to pare. Iso nga idulin ko pailaang. Kat into nagsubli ka, mabalin to man siguro nga uminumak iti arak. Sa bagay mo't kidiya pare. Ala, nagpaimbag ka nga rod pare. Tagsubliak to manay. Sikalat nga rodan ti agbirbirok para iti pamilyayo, mare. Kat, anya pa yan ngay, mare. Ay, kasi kamot amagmag na, mare. Ay na, di mo man ibagbaga ti kasta, mare. Tad-adda ama asyanak iti bagi. Bilibak nga rodgan ka, mare. Napigsa kalat nga aglako. Ay,
Talaga akastoy ti ina, mare. Adu a sakripisyo. Sa bagay mo't kiti sika ti ina apagwadan. Nakaturog pa lang ni nanang mo. Tanabannog anapan naglako. Agyaman at tatang, nag-reply kayo iti text ko. Diyak pa lang imbaga kin ni nanang mo nga agawid kayo nga agina. Mabisin sa iti anak ko, tatang. Ala, pasuswa mo, tani. Mabisin sa ngagpaiso. Kusmen, anya di agsang sangit. Ha? Sika, Nanang, pakawanan na ko, ma. nagpuskol ti rupam nga agpakita kada kami. Kalpasan anak itaray ka. Pilang, uston. Agsangsangitan ti apo ko ta. Mala, umay katagtungtong ka. Apay nga da dito'y deta babae. Ayan di asawa na. Day tangarod kat, taado ka no ti bisyo na day di alalaki. Pasaray kabilan na pa'y ni Jenny. Awan bibiyang ko. Taday tati pinili na abiyag. Kaasi damot nga agina. Kitaam, nagkutong ni Jenny. Kunak nga rod nga agsubli dalaang hindi to'y balay. Tasyak manan timang takan kadakwada? Ha? Gumatang itigatas? Kandaya par? Ay na, pagina na undak mo't nabambannog akon! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Ala, Ramon, lakay. Natay ka nun ni bakit rimeng, di tadaya. Ay, kung naakon kat nga damatay, bakit? Ha? Kasano ti pan nakaamom nga damatay? Nagparik na kanya nga damatay itabulan. Na- May saa bakit ti matay? Anya, mapugtuam no adda matay? Gawin! Kuno da pulimi ang mamadto. Anya? Saan la nagparik na kanya nga damatay? No di ko na itagtagainap ko pa'y Agsasao ka kadi itipod no? Gawin mo! Sige man, no talaga mo't lang anapugtuam ti ipapatay ni Nana Rimeng, anyat impatay na. Nalipatan na, tinagangos. Anya? Kila, ti papatay ni Nana Reming pare Ramon. Nakita lay din na minsan na magmag na tiyo. Kasta ti biyag, paray. Kamay sa amok amatay day di abakit. Anya? Kasano mo ti pan nakamum amatay ni Nana Reming? Kuno may sa kamamadto. Ahos? Gawin! Dito ti putam. Addan to umay abagyo no bigat. Anya? Ayun na yan ngay. Agbagyo no bigat paray. Wen, nagpiksa Kasano kung mga bagbagyo? Nagpintas mo ti panahon na. Napintas pa'y itatasaan pa'y asimang pati bagyaw. Hmm. Ay na, 100% nga agbagyaw pare. Uray putam. At day tan tinapigsa nga angin bakit? Agbagyaw. Ay, win nga raw, lakay. Sigurado nga agbilib manan kanya ni pare dadaw. Taimbaga ngaming kang kuha na idikalman nga dadumteng anapig sa abagyaw. Anya? Kasano ti pan nakaamaw nga dadumteng anapig sa abagyo? Jak ibagbaga. Nalainga nga rod ang mamad taw. Mariknak no dadumteng adidigrawon no at damatay. Anya? Alalala, isaram dagiti tawatan ay. Pumigpig sang tiangin. Talagang agbagyaw. Naglaing na pare Ramon. Napugtuan na nga agbagyo itangal daw tiyo. Anya? Napugtuan ni Ramon nga agbagyo ita kunam? Wain ba kay to? Mamati akong kuwana. Kabailan na agpaiso tagpugto. Patpatyam. Sa anak amamati akabailan ni Ramon ti agpugto. Ape anak ko namday tabakay.
Kano nabuyak idikalman iti damdamag nga adda dumteng abagyo itang. Anya? Mama, di ka launa yan kin ni Ramon. Di kanto mga minagbuybuya iti damdamag. Ala, Ramon, lakay. Nadisgrasya ka nun nila kay Tomas. Ay, kunakon kahit nga dala kay ama disgrasya. Ha? Nagparik naman ang kanya nga dama disgrasya alakay. O, na yan napasamak. Napugtuamanan nga da madisgrasya. Gawin! Nagparik na kanya nga dama disgrasya alakay. Kubo alakay ka tinakitak iti parparmatak. Anya, agpaisumat ako ba nila kay Tomas? Eh, isong agpaiso. Nila kay Tomas di nakita kiti parparmatak. Ay, nalainga ka talaga amamad daw. Sige man. No talaga matla ang mapugtuam no anya tinakadisgrasyaan nila kay Tomas. Ibagaman? Natinag mo nila kay Tomas. Aha. Kunak man no nalaing kang agpugtaw. Saan mo't ang natinag ni Tata Tomas? Anya? Dinong party motorsiklo, di bisikleta na. Ay, sumit! Natinag nila kay Tomas manipod iti bisikleta, gaputa na dungpar nga rod iti motorsiklo. Anya? Anya ka nga oras na disgrasya nga eh. Alas 10 ka na, iti agsapa. Sa dino a lugar, tinakadisgrasya na. Ije ka no batog, tigasulinaan. Ay, piman mo nga rod, alakay. Kumusta ka ngayon, Tata Tomas? Ay, nasakit pala ti patong ko, Ramon. Dandani, jak pala maigaraw. Nagparik na kanya ka, madisgrasya ka. Anya? Amok, adinong par nakatimotorsiklaw. Iso nga imay kasi narungkaran. Ay, kasano ko nagparik na kin ka, ti pan nakadisgrasya, Ramon. Ay, nalaingak ang mamad to, Tata. Nakita ngamin iti parparmatak tinapasama kang kakay. Anya? Alas 10 iti agsapa, ti pan nakadisgrasyam. Kun ije batog ti gasolinaan ti nakadisgrasyam, sana ya? Ay, amumat niya paisaw tinapasamak kanyak, Ramon. Nalainga ka road. Napugtuak pa nga dadumteng anapig sa bagyaw. Anya? Kawan, pudno ti bagbagak. Uri agdamag kayo kung ni paridado aka anakam. Apay nga itakala sumang po bakit? Napanamay, tapay nagbayag ka nagawid. Ay, nalakay. Nagis-istorya kami pa'y akan ni Auntie Iseng. Apay ni Auntie Iseng? Ay, no inulit, agtatakaw, jabalay da itirabe ay. Ay, kunakon kahit nga damatakawan. Anya? Amumanan nga damatakawan? Kuwin. Nagparang iti parparmatak nga damatakawan. Anya? Ni mo gam Auntie Iseng ti matakawan, anakitak iti parparmatak. Ay, kaasi mo nga rod no kasta. Ay, madandanagan ni Auntie Iseng. Gapot agmay may salang, jabalay da. Kasi mo ti di agdanag ngay. Ay, no, amukla ko mga iso ti matakawan iti parparmatak. Pinakdara kadagos. Anya kalakit din, Ramon. Parparmatat ibagbagam kanya. Kaway! Kuno naglay nga amamad taw. Amok ti mapasamak iti masakbayan. Ay, no talaga mo't lang anag parang iti parparmatam amatakawan ni Auntie Iseng. Anya nga rod tinatakaw kan kwa na. Alaman? Tinakaw da JTV na adakkel. Saan a TV tinatakaw kan ni Auntie Iseng? Inalada, dagiti agkakangina nga alahas na. Ay, wang gayam! Ay, puna no TV? Ay, sumardeng ka man, Ramon. Saan matapod no ang makitam ti masakbayan? Ha? Agpampamarang kalaang. Ay, saan ang agpampamarang bakit? Talaga ang makitak ti mapasamak iti masakbayan. Amok ti tinakaw da ken ka, Auntie Iseng. Anya nga ay, Ramon. Tinakaw da dagiti agkakangina nga alahas mo. Ha? Eh, kasanaw ti panakaam mo may tidayta. Ay, kano nalay nga amamad to.
Makitak ti mapasamak iti masakbayan. Aniya? Uy! Kasano ko maamwak, anatakawan ka idirabi eh. Oh, Ha? awan ti sabali anakaamwak, anatakawan kayo idirabi eh, antay. Nagparang lang amin, tinapasamak kanyak iti parparmatak. Naglaing ka matano kasta, Ramon. Wala! Naidumdum at ikinalaing ko antay. At the supernatural power ko. Nay, apay paray. Tapumanag na ka mo dito paraanga mo. Ay. Ay, nagrairan na kitag tatakaw pare Ramon. Saan lang ani nanaising tinatakawan dito lugar tayaw. Anya? Dua babalay ti inuli na kitag tatakaw. Iti rabi ay. Ay, kuna kung kay. Ha? Dua abalay tinagparang iti parparmatak ang matakawan. Anya? Makitak namin ti masakbayan paray. Diyan ka may rupahanan na kitag tatakaw. Ay, sayang paray. Di mo laki din nailasin. Ti rupa na kitag agtatakaw. Rabi nga minti pa nagparang da kitag tatakaw iti parparmatak. Kumano aldaw? Nagsingit. Ha? Nakamotorsiklo ka da kitag tatakaw. Nagparada da kano iti adayo pasit ti kabalbalayan kay. Ayang. Kawin. Agore ka. Apay ta pumanag na ka ngay. Ay. Anya sapsapulan. Kung naaman no makitam ni masakbayan, pare Ramon. Rumbang kumang amumon no niya ti sapsapol. Ay, kwa. Ay, agore ka. Di mo't agkoriti superpower ka. Iso adya ka mo. Sika talaga. Pare Ramon, sapsapol. Di kinilas kang wentara ti asaw ko. Anya? Ay, Itay pingag tataon na kiti aso. Agdan sa mo tao iti ruar. maturo ka din. Sana tao ti tatawalan na kita aso. Anya? Ang mga nung tatawalan na nagiti padadang aso. Amumutin nga alo tagkatang-katang nga aso ita arabi. Ngata ha? Wen, di ka kadyagta na kunay. Nungay agtatakaw di tataulan ti aso. Ay, apam. Saan nga tatakaw ti tatawalan da. Wala lang arulin. Ay, nasturbo ka ba dito pa naturog? Waturog na kitain na. Asino di sa nga iliyo idirabi eh, yun eh. Ha? Ay, saan kami mo't ang nagsangaili idirabi eh, Verna? Apay aya? At damat nakitak alalaki ijay paraangan yung idirabi eh. Isumat lagayam at tumanaol dagiti aso idirabi eh. Asino nga'y dagiti anakitam? Kunaklakit din no sa nga iliyo dagijay alalaki. Ay na, ang mga nagtatakaw dagiti Verna. Nalabi, Julie. Sapay agraira dagiti agtatakaw ita dito'y ili tayo. Ingkasimpahan dagiti nadadaol nga alad ti balay, lakay. Amangan no mga struck dagiti agtatakaw. Awan tagtatakaw. Danag mo na ya. At dangarod nakita ni Vernang imarubayan diti balay idirabi eh. Dagiti agtutubo dagijay nga standby. Saan nagtatakaw dagijay? Makaammo ka, Ramon. Sapay agraira dagiti agtatakaw dito ili tayo. Ay, saan la amay may sa tinatakawan ng dito'y lugar tayo? No di ka taludan. Ay, ungayan bakit? Isaga naman di paggatang ko iti abuno. Masapa ka mapan di farm supply no bigat. Sige, Ramon. Nakaturugan ni bakit? Nabannog lakit na naglabad ay tan. Ado nga minti din naban na kahit. Ay, uri siya. Makaturturog ako. Diyak pa ko mamaturog. Tagbuyak iti basketball. Makaturturog ako. Iturog ko. Basa pa mapan gumatang iti abuno. Ado iti abuno ka mulak itong bigata.
Si Mang Putin ni pare Ramon naging matang iti abunaw, yulay. Ngay, saan pa'y dadaw? Apay aya? Kadua kanong agabunaw itong madamdaman. Isong maya, dito balay iyaw. Kasta ka day? Way nyulay. Ado kanuka, jabunuan na amula na. Nalabit nga agawid ang dayjay. Uray nga rudan dito balay iyaw. Agkuyog kami to na mapanijibang kagyaw. Sige, dadaw. Urayim latan ni Ramon dito balay. Kasi dega ko iti paggatang iti abunaw. Nakasagana mat katigatan ko na. Adumot ako ti imot ko. Takasanaw. Naglawa mo iti bangkag kong abunwan. Di kag tignay iti takas. Nakatutok ti imo kong iti bakrag mo. Anyat masapol mo? Itid mo kanyak ti belt bag mo. Tarasan! Sana, kino paggatang ko iti abunaw day ta. No kasta garot. Patay langit. Saan? Di nakpat, boss. Chip, pangasim. No kasta garot. Itid mo si tatalukod ti belt bag mo. Wait. Itad ko ti belt bag kao naglaw ni ti kwarta. Nalajulta po ti kwartag bagay. Ayawanan di kwarta paggatang ko iti abunaw. Kunak man no makitam ti mapasamag iti masakbayan. Apay nga rod, di mo nakita ti mapasamag kan ka. Kunak man no nalaing ka, mamad no. Saan mo nga rod anapugpan ti mapasamag kan ka? Sorry ba kahit. Sana pun na mamatuak. Ay, kung kuna lang. Salbag ka, Ramon. Nagbalatakan ka ti mading aramidam. Anya nga ita tinapasamag kan ka. Bakit? Agyaman ka, ta saan nakaapinatay di agtatakaw. Urnusam ti bagbagay. Sikamot lat pagbalatakan ti amen. Ay na, agsingsingpet kan, Ramon. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Pautangan ka. Gamit may sa kondisyon, Jerome. Anya dito kondisyon na napaustina. Iya sidag mo tilapayag mo. Tayarasas ko. Sige na. Anto yun tilapay ko. Ay, anya! Ay! Ayaw ko! Jack kayat na. Nuti mo kayat. Di ka mo't papautangan iti gatang mo iti branded a sapatos mo. Anya? O anya. Deal. Makamuditan na. Jerome, lakay, gimatang ka mang itibarong asapatos mo. Well, branded data. Ay, kagat-gatang mo lang iti na minsan nga aldaw, iti sapatos mo. Ita, gimatang ka manan. Nyalaki din. Branded nga rin dito yung sapatos. Ay, isulakit din ti paggasgastusan. Nagadon ti sapatos mo. Koleksyon ko dagita sapatos. Bakit? Pwede mo ka di pakibyangan. Ay, mangidasar ka din. Tani, mabisina ko. Itay ka pa ya pumanag na dito parangan, Jerome. At saka di sapsapulan. Ay, awan. Kaya't ko lang ay pag na dito yung branded na sapatos ko. Ne. Kabarbarong agpaiso na ito sapatos mo, paray. Wala, branded na ito. Siyak lang tada sapatos na branded dito yung lugar tayo. Anya? Kas makita mahit. Nagmayat ti kulay na apuraw. Awang pa'y gasgas na, Uwin nga agpaiso nga. Kasla ka isusuot mo pa ilang nga. Talaga fresh from the box. Kaya nasawan, saan pa yan naurasan? Kabarbaro pa ilaan.
biyag mo, Jerome. Nakasapatos ka dito o nagtibalay. Anya laki din ni bakit? Anya ko madakas na ngayon nakasapatos ak dito nagtibalay. Branded mo ti sapatos ko. Uray pa'y branded day ta sapatos mo. Tada ka la dito o nagtibalay. Awan ti sabali a tao ang makakit-kita kan ka. Anya laki ni. Siyak man tinakita mo ka ulima kak dito nakatugaw. Ala, ikatam day ta sapatos mo, tatulungan nak amapan agburas itinateng, ijay bangkag ta. Napay ngay katak da ito branded a sapatos ko amapan iji bangkag. Ag sapatos ak amapan agburas itinateng. Anya? Nagpintas mo tanday ta sapatos mo, ngayon may dito bangkag yaw, Jerome? Uwin tata, branded da ito. Kano nagnina? Na, branded niya agpaisaw. Ay, kasanon numapitakan day ta nagpintas sa sapatos mo. Okay lang tata. Ado pa iti branded a sapatos ko iji balay. Laba akto manen ano marugitan? Ay, sa bagay. Adumot kit di ati kwarta mapaggatang mo iti baro a sapatos mo, Jerome. Wen, samay sa nausumak agumatang kadagiti branded a sapatos. Nariwat pa'y laang rumwar kan, Jerome. Ina man agjogging bakit? Anya, nasa palaunay a rumwar ka. Amangan numakasabat ka iti mangdangran kan ka. Asino kumamot ti mangdangran kanyak? Siyak to pa ti mangdangran kadakwada. Anya? Awan ti rumbeng apagdanagan bakit? Awan ti dagas na mapasama kanyak. Sabali manen day ta sapatos mo. Wen bakit? Kagagatang ko iti kalman. Branded manen da toy. Pang jogging. Anya? Gimatang ka manen iti baro a sapatos mo. Anya kalaki din. Sana bali ata branded nga ron. Di ka lang maagumat gatang itinagni na a sapatos, Jerome. Ay, day talatan ti paggasgastusam. Itay mo pa'y akit kitaan day ta sapatos mo insan. Branded da ito, insan. Pang jogging. Branded nga agpaiso Nangina lakit di day ta. Branded nga ron dinangina. Adaya mo't branded analaka. Sa bagay insan, madlaw mo't ngamin anangina day ta sapatos mo. Diyan ngamin kaya tiya gisuot iti lalakay na sapatos. Tanong nalaka ti presyo na. Kaya nalaka mo't amadadaal, insan. Ha? Naglamuyot da ito sapatos. Sana nasakit iti saka. Kas lakot yun. Aha. Nek, anya manen day ta nakasupot, Jerome. Branded a t-shirt Anya? Gimatang ka itinagni na at t-shirt mo? Anya laki din ni bakit. Di ka kadinagpungtot. Sana balita branded mic. Oh. Ay, sinalbag ka, Jerome. Day talatan branded nga usar mo ti paggasgastusam? Nagsumang nga rin agumatang kadagiti branded nga usar. Kita man nagadot yung mapapal kanyak. Oh. Anya? Wait! Umapal da atag kakapintas ti usar ko. Imay kamo dito'y balay, tata. Anya masapol mo? Umayak ko magpakpakaase, Jerome Barok. Nay, apay nga umay kagpakaase? Kuha. Ay, mabainak ko inturturad kun atim ba diti balayaw. Anya nga minti umay mo ibaga. Umutang ako may ti kwartam, Jerome. Amok nga ado ti urnong mau. Takanayon abaraw ti usar mau. Makikita ki di social media, nagiti ipupos mo akabarbaro a sapatos kan t-shirt mo. Abkwa, agbayad akto no adan kwartak ti Rome. Talaga ngamin akasapulak ti kwarta ita. Ay, pasensya kan tata. Awan may pautang kukun ka. Anya? Kagat-gatang ko ngamin iti kabarbaro a t-shirt ko. Kas makita mo't iti suot ko. Nginginaan da ito'y. Anya? Ingka umutang iti sa bali tata. Talaga nga awan may pautang ko. Gayam kan ni Tata Guryo.
ngam di mo pinautangan. Tanya ko mamot ti ipautang ko ngay. Daytan, jay ibagbagakan ka, Jerome. Ikat ka nga, awan mo't makukwartang. Di ka lang babain. Nyalaki ni Larnin. Agsao manan iti kontra kanyak. Sikan, jay tao a feeling back nang ang awan mo't makukwarta na. Shh! Di mo piksahan. Kababain. Mabain ka? Kat agpay sumat ti bagbagak? I-post mo pa iti social media nga ada ka barbaro nga usar mo. Nyalaki din ni Larnin. Feeling blessed ka ijay social media. Naa? Tunggal ada ka barbaro nga usar mo, inka ipaspasikat. Shh! Sumardan kan. Kaya mo nga ta, katyak amo day tangan aramidam, Jerome, ha? Brandon nga agpaiso dagiti usar mo. Ngam di mo matsoksokatan, day tabot-bot a brief mo. Naa? Ay na, Jerome. Dagitalatan sapatos kan kalugong mo tig igamam. Di mo pa yan maidiso. Managsa ka na nga ron. Bait! Nagpipintas dagiti usar ko a sapatos kan kalugong. Branded amin dagita. Di ka pa'y lakat nga rod kaidtaon dagita sapatos kan kalugong. Naa? Awan lakat igamam dagita usar mo. Di ka lamaum-uma. Di nakadipakibyangan na yun. Nagadumanin asa dita. Ay, napatpatag pa yan dagita usar mo ngam iti shock. Ha? Dandani dinak pa yan kasarita. Gapo ka dagita usar mo. Apa, tapagimunam manin dagiti branded nga usar kaw. Wano? Dadaalan ti ulom, Jerome. Dadaal ta ulo mo ibagbagam mo. Kasano? Numaminsan, kasarsaritan pa yan dagiti sapatos mo. Aha. Talagamat. Pasaray kasaritam dagiti sapatos mo. Ibagbagam, asaan da ko maamadadaal. Ay, sumardeng ka man. Anya nga to, no pumanawak lang dito balay. Tadagita lang branded nga usar mo, tika balay mo. Anya? Wow! Agasam nga dito, paray. Ah. Nagporma kamutin nga dalang dito parangan. Kas makita mo man daw. Terno dagiti usar kaw. Nay, huwag paiso ah. May sa abrante usar mo. Ay, bilibak ka talaga king ka, paray. Branded amin na kita. Nagmayat nga isuot, ta naglamuyot. Talaga sana ulatan ah, di maibaga. Nagpipintas kan branded dagiti susuot mo ah. Ako pa! Nasumak ngamin kadagiti branded, paray. Pasurutak latan ka dagiti bagbagana tata. Mamukmit lang agpaspasikat. Talaga, mate. Agaasam ta nakasapatos amapan iti bangkag da. Ay, dadail ki din ati ulo na. Ay, naku namon tata. Tamo siguro ni Jerome kit umapalak kadagiti branded nga isusuot na. Pagananok kumangay. Adula amin dahita branded tata. Baybayan tayo latan yung paspasikat. Narigat mat no kontrain tayo. Tang sigurado ng sakit tinagam na. Sinalbagan a Jerome? Agkakaiwara manin dagiti sapatos na diti balay. Ay, adda pa imparabaw na iti lamisaan. Ay, maakon amang isimsimpa ka dagiti usar na. Simangpot ka magayman, bakit? Ay, nauma akon na talaga, Jerome. Apay tagungot ka ngay. Di mo pa ang mga urnosan dagiti sapatos mo. Adda pa imparabaw mo iti lamisaan. Ay, di mo man pagpupungtutan dagiti sapatos ko. Branded dagita. Oh, anya kumano branded dagita? Wala, urnosam dagiti sapatos mo. Ay, laki din nila Arne. Ay, na. Di ka kadiagong ungat. Ay, na. Sakti makamu ka dagita sapatos. Anyat aramidem dito'y balay, nana? Nakalipat kan San Jerome. Dakol ti utang mo kanya. Ha? Di ka mata nagparparang kanya. Kwa, saan adito iti pagsaritaan ta, nana? Agsarita ta iti sa bali a lugar. Makamu ka, Jerome. Ti saritaan kat saritaan.
Di mo lipilipatan na ito. Wen. Diyak malipatan day ta saritaan. Ulitak, Jerome. No di ka makabayad diti utang mo. Amo mo ti mapasamakan ka. Apay analpay ti abagam, Jerome. Itaman pa'y adi ka nagsursur iti paraangan ang nakasapatos iti branded. Kuha, diyak kayatin ba kay? Anya ti di mo kayatan? Kuha, madi talaga. Apay aya? Kuha, ilako ko nagiti branded nga usar ko. Anya? Kinapudno na. Inutang ko amin ngayong gatgatang ko. Padagiti branded nga usar ko. Anya? Ita ka sing-singirin na kung di nakautanga ka bakit. Nudyak ka nung makabayad. Asawa ka nung tinagalas ti busis na bakit. Anya? Bakit? Tulungan na ka makabayad ka dagiti utang ko. Pangasing mo na. Ay, kasta gayam ha? Makamu kay tibiyag mo. Apay kumatulungan ka? Ha? Ipadawat kan iti bakit ang nakautangam. Anyat kat mo sa wine? Ay kat asawa umon aja bakit ngay mutangam? Di naktumatan makita. Gaputa makisinak matan kan ka. Sana bakit di nang ipadawat? Jaket na dya bakit? Makawarin na ko nung nagilimod ak bakit? Gapo lang iti usam mo amadaan iti branded nga usar. Imutang kan. Pasikat ka ngamin, Jerome. Bakit? Risutam ti parikot mo nga agmay-maysa. Tinak iramraman. Ay, pakawarin na kung bakit. Agmalmali mo kaun. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Analay, anya nga dyan deliver dyan nakamotorsiklo. In-order nila kay ko iti online shopping. Napintas a klase iti martilyo. Nagorder mo, gayam nila kay mo iti martilyo, iti online shopping. Oy, uray nila kay ko Nagorder mo iti napintas a klase iti martilyo. Anya? Imo na pa'y nagorder nila kay ko iti martilyo, iti online shopping. Ang mga napimpintas pa dyan, in-order nila kay ko. Ngam ti in-order nila kay mo. Anya? Automatic ang martilyo dyan, in-order nila kay ko. Analay. Anya? Adaya mo ti automatic a martilyo, Reyna? Ay, adda Diyay nga ron in-order nila kay ko a martilyo. Kasano, naibagam nga automatic jay martilyo nila kay mo. Uray nga minsaan mo nga ig-iggaman, ag martilyo. Anya? Kasano dayta, Reyna? Ay, tumayab pa'y adya martilyo nila kay ikaw, Annalyn. Ha? Adaya mo ti tumayab a martilyo? Diyay nga ron martilyo nila kay ikaw. Aus! Wan, Annalyn, naidumduma diyay martilyo nila kay ikaw. Tatumayab! Aun pinaluto makan dito'y balay. Ay! Anya ka din aramidam, Rolay. Imbarsak mo matanday ta martilyam kadagiti baso. Sadot ka nga sama. Di mo, paya mo tagluto ka mabisina. Ay, pasensyakan Rolay. Madala ngamin na panak. Iso sa anak pa'y anak alutaw. Mga gapwa kita trabaho. Mabisinak nga gawin. Dapat di mama. Ay, huston. Di kan agpong tot, Rolay. Agi na nakakit din, tanay. Nabarbartag ka. Nakaglutaw ni. Bubuon, mataping ganda kita, Annalyn. Wan, aglakla ko nga ni Nana Sofing. Nakurso na daak dagito'y apinggan, iso ginatang kun Ma'am, Annalyn, at damot kasta apinggan ko napimpintas pa Anya? Wan, Annalyn, imported dagiti pinggan ko ija balay.
naglugan iti eroplano. Imported ang araw no naglugan iti eroplano dagiti pinggan mo, Reyna. Ay, saan mat anapintas dagiti pinggan ang ginatang mo kan ni Nana Sofing? Nagalas. Anya? Adapay sabong-sabong na. Kasla pinggan dagiti babakot ang nagkauna dito yung lubang. Anya? Anya ngay aklase ti sabong dagiti na itatak di tapinggan mo. Kasla sabong mati water lily. Reyna! Ay, imbag pa'y dagiti pinggan ko tanaglugan iti eroplano. Iso tumayab damay. Anya? Tumayab mo't dagiti pinggan mo, Reyna? Ay, wan, analin. Saan lang ang martilyo ti tumayab nga usar mi ijebalay. Agraman pinggan, tumayab. Anya? Saan ba na inawan dagiti pinggan? Ay, naman ka man nun, Rolly. Apingay nga imbarsak mo dagiti pinggan. Nabuong danay. Anya din nararamid ba? Mal-mal mo ka nga dito. Balay di mo mo taginaw. Pasensya kan, Rolly. Ada ngamin na panak. Iso ajak pa'y nakainaw. Dito lang ramid mo, Reyna. Di mo marami. Di trabaho dito balay. Wanan. Di kan agong ungaw. Inawa kong dagiti nangananta. Ay na. Sayang pa'y dagiti nabuong apinggan. Nana Sufeng, italaang ang nakaunagak di tibalayang. Ay na, nagadugayam tinagpipintas a display yo. Wan, Reyna. Ginatang ko dagita a display idi addaak pa'y ijay abroad. Ay, kasta ka di, Nana Sufeng? Sa bagay, adamot display akakasta ijay balay may. Anya? Nanginamot lang dagiti display ijay balay, Nana. Ginatang ko, idi agtrabaho akpay ijay syudad. Aya. Wala na. Ay, panagkunakat na pimpintas pa'y dagiti display. Ngam dagiti display. Madlaw adaan ng dagita. Ha? Naawanan ti bagam, Reyna. Agawid kantanay, ado pa'y tarabidak dito'y balay. Ay, gumatang ako maitipinggan alakom, Nana. Ang awan mo't korsonadak. Nagpapangit mo't. Anya! Nay, iskaw, kabarbaro mo't day ta sapatos mo. Ay, ari na. Kagatgatang ko lang itay. Adamot kasta sapatos nilakay ko Napimpintas pa'y. Anya? Nagpangit day ta sapatos mo. Nagkauna ti style na. Jack Corsonada, isko. Ay, unay matunday ta pa nagsasaom rin na. Siyak matakin kukway ti dayo ito asapataos. Anya kumangay ti pakasuknam. Ay, nagado ti sapatos nilakay ko adi na maisusuot. Imported pa'y amin No talaga matlaang ado ti sapatos ni Rulay. Apay nga raw na kanayon anak ka chinilas no mapanagtrabahaw. Ha? Kwa? Dinala kaya ti agisuot iti sapatos. Anya? Uray day tabadong. Adamot kasta nilakay ko Napimpintas pa'y Mas urig ngam day tabadom. Anya? Wan isko. Nagado tibado nilakay ko ang nagpipintas. Di nalakayat nga isuot. Pagbagay mo, tinagan mo, Arena. Apay ka di manan, Rolly? Ay, si Kante Reyna dagiti naapal ken ulbod. Anya manan day ta nga ibagbagam. Kinusaan mo't apod no anagado ti sapatos ken nagpipintas abadaw. Awan tupay gatang ko iti chinilas ko. Ha?
Ibagbagampay ka no ang nagpipintas dagiti display dito balay. Kawan to pa'y makitak a display dito. Adamot Yang ada. Day talag ladawan mo idi balasan ka tinakasabit iti diding. Ha? Pasikat ka mga mon ipasikat mo. Rena ka talaga ti kinaulbon. Makitam, dagito'y agamit ti balay, Rolly. Apay, nangalam iti kwarta nga inggatang mo kada kita agamit. Awan bibiyang mon, no nangalag iti inggatang ko kadagitoy. Diskartik mo tun Ti kunam nga ta, katsak amo ti dumiskarte. Tapno lang magatang ko ti kayat ko. Talaga, di mo mo't kaya tiyagpaatiw kada giti ka aruba niya. Ay, Rolly. No anya, ti adda kadakwada, rumbang nga adamot kanyak. Ay. Isuda lang, ayan ti makagatang itinangina nga usar. Ha? Kabaulak met no kayat ko. Analin, kurtina mo't nagdadakkel day ta imbilag mo. Wan, Reyna. Kabarbaro a kurtina dagita. Ay, adamot kasta a kurtina. Kasla kurtina ti palasyo. Anya? Wan, Analin. Sika lang, ayat da kurtina ng atidog. Uray syakmot na Nay, jagmat ipaspasikat dagiti kurtina Imbagak ayang ipaspasikat mo dagita kurtinam, Analin. Ibagbagak lang mat nga dadadakkel a kurtina. Anya? Ay, umay ka jabalay. Ta ipakitakken ka dagiti dadakkel a kurtina. Saanen ang masapul nga umayak pa ijay balayo. Tapno makitak laeng jay ibagbagam a kurtinam. Ha? Anya kumangay no makitak jay dadakkel a kurtinam, Reyna. Awan ti pagsakitan ti bakrang ko iti dayta. Naglastog day nga Analin. Nasakit ti panagsasauna. Apay, anya timbaga na kang kaaya. Ipaspasikat na dagiti nagdadakkel a kurtina na. Nagpangit mo't nga ti design na. Nyalaki di. Day taman ti pagbagam kanya kaun. Gumatangak man met iti dadakkel a kurtinak. Diyay napintas kan nginginaan a kurtina. Tapay, ada kwarta mapaggatang mau. Ada Ako pa? Makamuka. Di mo man kaya tagpaatiw ako nakon. Basta di nakbibiyangan iti aramida. Gawa na. Sikatin ang imbagay di dayto di ka bibyangan. Wan, di nakbibiyangan ko nakmanan. Na. Aguli magkalat taditan, Rolay. At damot nagdadakkel a kurtinam nga agpayso, Reyna. Isumet, Analin. Linabaak met, tapno nabanglo nga usarak. Nginginaan dagito'y a kurtina. Bak nang lang ti makagatang. Anya? Saan ka di anapimpintas dagiti kurtina? Ngam dagiti kurtinam, Analin? Ha? Uwan. Napimpintas dagiti kurtinam, Reyna. Nginginaan dapay. Kat, agbilib kan kanyak. Ha? Anya kumangay ti pagbilibakkan ka, Reyna? No anya, dadakan ka nga usar iti balay. Adamot kanya. Anya? Kanayon ka busy Rina. Di na pa masikaso nga asawa man. Ay na, Rolly. Nabartek ka manan asimangpay. Kay talatan ti aramidam iti biyag mo. Bibiyang mau. Kaya mo sa akin niya, tumayab amin nga. Dito balay. Ay, saan lakay? Ay, di mo aramidan dayta. Kagat-gatang ko lang, kadagiti datduma a display dita. No, di mo kaya na tumayab na iti display. Asikas mo na. Ang luto kay tinaiman sa sidak.
Ay, wan rolay. Mabitlaang, ta isaganaan ka iti kanam. Mas dawak man rulay. Nagado ti kwarta ni Rina nga asawa. Apay anak ko naman, doon ti kwarta ti asawa, isko. Gimatang matiti ka barbaro asala sityaw. Anya? Apay, di mo amaw gimatang iti sala sityaw ni bakit maw? Ni, jak amo na ita. Ta sa anak pa'y mo't anagaw-awit iji balay. Aya? Ay sinalbag aray na. Gimatang iti salasit. Ta pangalaan ako mga iti kwarta na. Ay, kunak man no sikat ti pangalalaan ni bakit mo iti kwarta. Ay saan? Mas dawak ta nagado ti kwarta na. Aglakla kung sakit iti maiparit nga agas ah. Kas makita met, Rolly, nagpipintas dagiti alikaman diti balay. Ay, permi manen nga umapal dagiti kaaruba. Pasikat ka talaga. Di mo kaya ti agpaatiw ka dagiti karuba. Ay, Rolly. Apay ko mga agpaabakak ngay. No anya ti adda kadakwada, rombang nga damot kanya. Anya? Kabarbaro ti salaset ta. Salaset ti baknang dayta. Kas makita mo't lakay. Mabit man lang. Addan sa madingar aramida mo na. Anya kumangay ti madingar aramida. Hoy, apay anagado ti kwartam. Aglakla ko ka iti maiparit nga agas anya. Ay, salawasaw. Apay ko mga garamidak iti saan anasayaat nga eh. Makamu ka. Sa bagay, sikan tinang ibaga di ka pakibibyangan. Wan, siyak ti makamaw. Di nakbiyangan tapakaragsakak ti aramidag. Damat mang sapsapol kini bakit mo itay. Nakamotorsiklo may. Asino? Jakmat mailasin ti rupa na ata naka-helmet. Asino nga dyan mang sapsapol ka ni bakit ka? Kasla, agpapautang mat ti lang aday dyan nakamotorsiklo. Ada nagdakkal ang belt bag na. Anya? Wen, kasla, agpapautang ti lang na. Ay, kunakon kahit. Husto ti atap ko. Ada pagut-utangan ni Reyna. Isunga adu ti kwarta na. Ada nagsardeng ang motorsiklo iti batog. Bakit? Asino? Ha, ay, di mo ibagbaga nga dak, diti balay ibagam nga na panak. Tapay ang mambutang ka. Ay, singiran nak dahit alalaki. Awan pa'y pagbayad ko. Ay, kunakon kahit nga dasaan anasayat nga aramidam, sika. Ay, sangbom dahit alalaki. Di kaglamag. Ay, tulungan nak Rolay. Ang mga noy darom nak dahit alalaki. Gaputadyak mabayadan dagiti utang ko. Agpatulong ka kanya, kuno bagam nga awang bibiyang ko. Ha? Ay, luko. Ay, dahit takot ti maganap mo. Insecure ka nga men kadagiti ka aruba. Ti kaya mau, no anya ti adda kadakwada, rombeng mga adakan ka. Banag asaan anasayat nga ugalay. Ay, jak lakit di kaya ti maidarom, Rolay. Mataytan, kumayan ti lalaki. Agtuktukan itiri daw dayta. Ala, ingkasangun kat kasaritam na eh. Ay, wan lakay. Kasaritak dayta anak kautangag. Ay, jak to nararamidan ti kastoy. Agbalbaliw ako na. Ay, saan anasaya at tinaramid ko? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Talaw akaon, inyang, nauma akaon, nabayagan na panawan, yagan alusak. Anyat panggurguraam kanyak aya, pidreng. Rumbeng ka di pa'y ngay bagak inyang. Ay, kaibagam tapnamok ti balbaliwak. Basta, saanin arumbeng ngay bagak pa'y. Amumaw, no anya ti panggurguraakan ka. Naungetak, kasta ka day. Saan aday ta, inyang?
Mananauak kasta kaday? Saan aday ta? Gaputa ba kaon kasta kaday? Saan aday ta inyang? Kanya nga ron nga, iti panggurguram kanyak, Pidreng. Nagampep kan inyang. Anya? Manmano ka ngagdigaws. Di mo pa yan suksukatan day tabadaom. Ay na, narigat mga ti aglaba, Pidreng. Imbag kumaa, no sikat aglablaba. Wen agam na labos mo't daytan inyang. Agdigos ka, kan sukatan mo't day tabadaom. Ay, maulaw pa yan day kuton akumpet ti tabadaom. Anya? Ibagbagak laeng agtalaw akon kininanang mo. Tapno agdigos kung sukatan na jay bado na nanait anak ko. Kat, effective ka di mo lang, tatang. Ay, saan anak ko? Di nakdengdenggan ni nanang mo. Ay, makaulaw ng agpaisaw jay payud na. Ay na, baybayan nyo latan, tatang. Aga pa kayo lang kininanang no kontrain nyo. Nyam nagrigat nga rod ti agan ano sa anak ko. Tandanin diya kon maibturan ti ang dud na. Tatang. Baybayan na mo't ti bagbagi na. Di na pa'y sagay-sayan di buok na. Nagangrag. Anya lakit din ni tatang. Husto daytan nga ibagbagayo kin ni nanang. Intun kon aga pa kayo manan. Di nakmat siguro mababalaw na nait anak ko. Apektado ak gaputasyak ti kadwa na iti balay. Ay, nasakitin ti agungkaw amang saysay op iti payud na. Nabasamot na itabuok mo inyang. Ay, wen, Pidreng. Nagdigo sa kon, tapno saan kan nga agreklamaw. Ay, nasaya at ba't nga raw ta nagdigos ka ninyang? Ay, saan ka niya agat laso na? Apay, Pidreng? Sigurado ka nagdigos ka ninyang? Wen, nagbayagak pa'y nga raw nagdigaws. Ay! Nagdigos ka ngagpaisaw. Ngam saan kamot nagsabaon? Agtip-tipidak nga raw. Anya tip-tipidam inyang? Sabaon! Nagngina ti sabaon! Ay, sinalbag kiday! Kunakno na banglukan, saan met gayam, sumsumngaw ti bar ti bagim, agat pitak! Ay, sumardeng ka man, Pidreng! Tinapatag, nabasa ti bagek. Nagdigosak, ngam sa anak laan nagsabaon. Ay, mapagtita ko ninyang! Nagrigat ka kasarsarita! Ay, mabatay ti ang dud mo di ti unag ti palay. Anya? Ala, ingkalukatan dagiti tawa, tapno rumwar ti dangraom. Ay sa anak akaldeng, tapno na dangroak, Pidreng. Di kakot agyaman ta nagdigo sa kon, nagkawkawak pa yan. Anya? Adamo dito'y balay ni tatang, bakit? Di na ka numaanusan ti ang dud ni nanang. Iso nga imalatiw dito'y balay. Ay, sa bagay maawata ni tatang. Saan ngamin ang managdigos ni nanang mau? Jakman amukin ni nanang. No kaano abim makit. Baybay-an namot kung tibagbagi na. Kanya nga tanong yung kadigusan ni nanang mau, tapno bumanglaw. May sakamot ba ni? Ubing ay abasit ni nanang tapno inak digusan. Kaya masado nga ron ngagdigos dit digusan. At damit na kam ni nanang. Saanan arumbang aramidak dayta. Narigat akontraan ni nanang. Taaga pa kayo laan. Ay, imbag man ta na panunot mo pa'y tinagawid, Pidreng. Imalatiw aki di balidan na net nga lagta. Apay, likliklikan na kun nga asyawam. Di na kun kayat, kasta kaday. Kahit nakalutukan. Ay, itay pa'y Pidreng. Si kalat ururayo kon amangan. Anyat si dain ta. Ay,
Jay paborito nga adobo, Wow! Ay, nagimasan inyang adobo a karne ti baboy? Siyaan? Ha? Anya nga rod nga adobo da itain yang? Adobo a kangkong. Nagimas. Anya? Adobo a kangkong? Ay, kunak man no adobo a karnay. Ha? Naglaing kang agreklamo, Pedreng. Reklamo lat mangmangag ko kan. Mana, ingka nga rod idasaren di kanunta. Mabisin account. Pedreng. Ay, sapalan lakay. Di naktalikodan. Jak kayat asap alan ka. Jak kayat asap alan ti burangain. Anya lakit din ni Pedreng, aya. Ay, kagura na kadilatan nga agnanayon. Di mo pa yun masikaso ti bagbagim inyang. Adak mutlat ta dito unag ti balay. Sa anak mo't arumrumwar. Uray no adda ka lang dito unag ti balay or nosum kumamol ti bagbagim. Naglusyang kaninyang. Ay, anya lakit din ni Pedreng. Adak mutlat ta dito unag ti balay kunakmanan. Maturog tagi din inyang. Di nakngarot talikodan Ay, sumango ka, Pedreng. Manjak. Ay, nagbangbangluak, Pedreng. Nagbangbanglo kang agpaisaw. Ngam di ka mo't nagdigaws. At least, kat nagbangbangluak. Di man agkaninyang. Kasla utot na itasang amaw. Anya! Nagpiksa ti angin ita. Dansa ka bagyo na. Naglamis kayo mo ti puloy ti angin na. Nimot ka tugang kababay ti lumabas ti parangan. Papanan na nga ta. Ay, aday tan. Ay, nanang! Papanam! Ay, inak man gumatang dito tersina, banay. Ay, salbag. Agaya mo umati ang dudnan. Sapay agturong kanyak ti angin. Ay, nanay. Napauli magkamutan, banay. Ay, kwa, adasim ka iti isip ka. Iso, naguli magkak. Ay, ingkay latay di tersinan. Di da latay kaskasaw na nakatugaw dito parangan, nanang. Ikatangan man iti baro abado ni nanang mo, bakit? Apay anak ko namday taban eh. Daan ti badonan. Ati na pa yun ti agpalpalama. Ay na, nagado ti nagpipintas abado ni nanang. Di nalakayat nga isuot. Anya? Nginginaan pa'y dagiti badbado na. Iduldulin na lang iji aparador na. Aya? Wun ba nila kay? Apay, nalipata mo anagabrood mat idi ni nanang. Sa bagay? Amumutun ti panagrasrason ni nanang. Addala ka no ijay unag ti balayda. Iso asaanan amasapol nga agpapintas pa'y. May mayat ko maano agbado iti napintas. Tapno saan mga aglanglanga alusyang uno nakakaasay. Narigat nga isuro ti bakit ako nadala kay. Agriri kayo laang. Mawatak ita ni tatang no apay akagura na ni nanang mo. Kasano? Baybay amu ni nanang ti bagbagi na. Nagbanglumutan dito nagtibalay. Nagdalos pa yan dito isalas. Itaman pa'y akastoy timasay upko dito balay. At damot sa balay at tao dito kusina. Sino nga'y dayta nakatalikod niya glutlutaw? Nakaminis kahit kan... Naka-high heel. Nagsiksipay ti kawas na. Nay, simangpet kagaya man lakay. Ay nakaluto akon. Inyang? Si kakadidayta?
Ay, lakay. Siyak na ito'y. Ay, di na ka din mailasin. Aha, nagpintas ka matan, inyang. Nagurnos na itabuok mo. Kasla buok ti dunya. Ay na, ay nagbanglo ka pa yan, inyang. Ay, kanayon mo ngamin nga ibaga naglusya nga kon. Iso nagpapintas akon, lakay. Wow, nagpintas ka talaga. Agparparang pa yan dayta muging ti barukong mau. Apay aya, pidreng. Di mo ka di kayat. Ay, kayat ko ayin yang. Ay na, kasla sa balikan ababaay. Ay, umay ka man kitay. Ay na, di nakguyudan, pidreng. Humay ka inyang. Kertingam. Ay, papanantaya, pidreng. Silid tayo niyang. Ay na, imalaldawan, nagpudot. Ala, umay ka kidin. Sika, ti kayat ko asiday. Anya! Ha? Nanang? Oh, apay anas daaw ka nakakita kanyak. Nanet, anak ko. Ha? Ay, ikwa. Nagbado kayo matan itinapintas. Nakasanglas kayo pa yan dito'y unag tibalay. Ay, kayat ni tatang mo anapintas ak akanayon, anak ko. Isu aday toy, ay na, nagpapintas akon. Anya lakit din ni nanang. Ikatin nyo day ta sunglass nyo. Tawan mo't init dito'y unag tibalay. Ay tapno na pintas aklata, anak ko. Kan nagkiting day ta paldayaw. Dandanin agparang day ta yaw. Ay iso nga ron ti kayat ni tatang mo. Di na kayat analusyangak. Iso akas tuyan tilangak ita. Anya lakit din ni nanang. Ay, ikatin nyo man day ta shoulder bag yaw. Kasaan kayo mo't arumwar. Ay, props ko lang dayta. Tapno na pinta saklat ta anak ka. Babit lang kita daytoy. Ay, sasos! Ay, nananang. Apay nga ingatom tinagkiting apaldam. Ay, na. Kendo ka barbaro ti pantek anak ka. Ay, nyalakit din ni nanang. Ay, nasaanin anas kan nga ipangato yung pa'y tipaldayo tapno makita. Daytoy pa yan, nanet, anak ka. Ay, sus! Gusto ko nyo matintibado, nanang. Kita, kabarbaro ti brak, anak ka. Ay, ang nyalakit din ni nanang. Ipakita na amin nun akabarbaro nga underwear na. Nagpintasak. Saan ka day, anak ka? Ay, uwi na nanang. Nagpintas ka. Lakay, maturog tan. Makaturturog akon. Agsukat ka pa'y ain yang. Nakasuot pa'y lakin ka day ta high heel kan nagatindog akwintas mau. Kaya't kau ti maturog nakasuot ti kwintas kan high heel kau lakay. Anya, kastam amaturog inyang. Ay katuan tapno na pintas aklat ta amakit-kitam. Anya? Saan ka day akayat mo anapintasak? Nga oray no adaak lang dito'y unag tibalay. Ay dipindi inyang. No maturog kan, ikatimon day ta high heel kan daddo mapay apagpapintas mau. Mabiit lang pidring Ape nga ikatimutan day ta underwear mau inyang. Adtawi say upam lakay.
Ay. Ipasayop mo matan kanyak na itapantem. Bakit? Nagbangloan niya. Lakay. Tilan aramidam inyang. Sumardeng ka man, Pidrang, no nagbangsita, kagurgoranak. Itata nagbangluak, kagurgoranak latta. Anya? Di ka maaw-awatan, Pidrang. Tatang! Hoy! Apay banay, kas kala maur-oraman, anyat ibagam aya. Ninanang! Apay ninanang yaw. Ay, pagaribungbungan ng dagiti na bartak ijitersina. Anya? Apay pag-aaribungbungan dagiti na bartak. Kano nakaminis ka na panggimatang ititersina? Kano agparparang jimuging ti barukuna. Anya? Nakakayang nga ron na nakatugaw. Sir-siripon to pa dagiti na bartak. Ay sinalbagan nganyang. Anyat araramidan na nitibiyag na. Kaslamatin babayadan a babae tilang langa na ita. Ay. Madinday to'y araramidam inyang. Apay nga gungat ka nga ay, Pidrang. Inkaki din agpaspasik sa ijitersina. Sapay nagkiting day tabi ni skirt mau. Agparparang pa day ta muging ti baruko mau. Inga agsukat. Saan akas ta ti suot mau? Kas kalamang gargari ti lalakay. Saan ka di akayat mo anapintasak latta? Ita, agrekreklamo kan. Ay, maday. Diyak kayat ti pa nagbadbadaw. Di nakman pakibiyangan, Pidrang. Ita, takayat kon ti agpapintas. Lapdan na kaun. Inyang? Rumarak, adabiit papanak. Sa dinaw ti papanam. Ay kung mapanak man, agpasyar ijay sintraw. Agpasyarak nga agmay-may siya. Akastati lang amin yang. Anya kumangay ti dakos na, Pidrang. Aramidag ti kay kayat kaw. Kasanaw no armunda ka inyang. Ay kat agpaarumak. No adda mangayat, Pidrang. Anya, maaramid mo day tayo niyang? Saan ka day, makan kanyak? Isong agpaarmakaw ni ti sa balay. Ay, saan bakit? Ay, saan? Di mo aramidan kanyak day ta, inyang. Di nag-isuksukat. Pangasay, mahay. Joke! Di ka lamarabakan kung kunakladay jay. Apay ko maapanawan ka ngay, lakay, sweetheart. Ay, hagyam anak. Ay, kunak no talaga napanawan na kaon. I love you, inyang bakay. Ay na. I love you, my lakay. Mahal! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din!